และนี่คือนะครับจูเนียร์เอเชียนทัวร์รายการที่ 5 ประจำปี 2023 นี้แล้ว ซึ่งเกิดขึ้นในเดือนแห่งความหฤหัน ความน่ากลัว ด้านหลังเลยครับ นี่คือจูเนียร์เอเชียนทัวร์เวอร์ชันฮาโลวีนครับน้ำฮาโลวีนสำคัญยังไงครับกับการที่เราดำรงชีวิตในที่เรียกว่าครึ่งหนึ่งอยู่ต่างชาติมาฮะ Well, certainly Halloween is, how do you say, a very fun, festive, but of course has that scary theme as well. As we're going to be sure to see Pat in some costume here this week. เตรียมตัวให้แล้วเรียบร้อย No, but we certainly are going to have a little bit of that vibe, that mojo. I think the kids are certainly out of school this week for a lot of the international school.players here this week. So it's also a great weekend to get away to come compete with us on our match number 5, Tay and Pat. Certainly very exciting season so far that we've had here. 5 รายการแล้วครับตอนนี้กับจูเนียร์เอเชียนทัวร์ลองรีแคปเล่นๆว่า 1 ถึง 4 ที่ผ่านมาเพอร์ฟอร์แมนซ์ของเด็กของเราที่มาร่วมเล่นในจูเนียร์เอเชียนทัวร์เป็นยังไงบ้างครับแพท แพทย์อยากพูดถึงชื่อหนึ่งคน ครับ พักสรันโตประเสริฐ อืม คือคนเนี้ยโอเค ไม่เคยได้แชมป์ก็จริง แต่ว่าต้องบอกว่าพัฒนา เฉียดไปเฉียดมา ถูกต้องพัฒนาการของเขา ตลอดเวลา คือดีขึ้นเรื่อยๆนะในเรนจ์สกอร์หรืออะไรแบบเนี้ย อืม คือดีขึ้นเรื่อยๆ ส่วนคนที่เป็นแชมป์อย่างที่เราเห็นเอสาเบญจจิต อันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงคือทุกคนแหละขยับค่อนข้างฝีมือค่อนข้างดีขึ้นเรื่อยๆ ชินกับกล้องมากขึ้น ชินกับการถ่ายทำมากขึ้นโพสต์ราวอินเทอร์วิวนั้นน่าจะรู้ดีที่สุด เพราะว่าก็สัมภาษณ์น้องๆมาทุกๆรายการ ใช่ไหมนะเพราะตั้งแต่เอาจริงเอาแค่คนเดิมเนี่ยเราสามารถครั้งแรกเดินโปสตราวเนี่ยจนถึงรายการที่ 4 เนี่ยพัฒนาการแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง Yes, I mean exactly like Pat mentioned with Arissa Bintijit, right? When she first got in front of the camera, she was so shy, camera shy. Now she's starting to show her characteristic, her personality, a lot of our bubbly personality that she has. Even for our young men as well. Certainly at first, at the beginning, I know I certainly am very shy. I'm still very excited to talk with you guys here on the camera. But for our young men, they're starting to, how do you say, carry themselves the right way, certainly showing their personality, showing their ability on the golf course, but better yet, selling themselves a little bit better here at Junior Asian Tour. ถูกต้องเพราะว่าเราทำเรียกว่าโปรดักชันแบบนี้ คุณสามารถเอาตรงจุดนี้เนี่ยไปขยายผลต่อได้ในอนาค ใช่ ตทำให้ potential sponsor ทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหรือว่า school หรือว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยได้เห็นความสามารถของคุณนอกเหนือไปจากบนผืนหญ้าแล้ว ใช่ คือจริง ๆ มันมี 4 หลักใหญ่ๆเลยของจูเนียร์เอเชียนทัวร์1คือแน่นอนอย่างที่บอกเรามีไลฟ์สตรีมมิ่ง2โพสต์อินเทอร์วิวในลักษณะอาชีพเลย 3 คือการเซตคอร์สเซตสนาม ครับ ก็เหมือนกับรายการอาชีพ น้อง ๆ จะเห็นว่ามีเขาเรียกอะไรทัวร์นาเมนต์รูมแล้วก็มีทัวร์นาเมนต์บอร์ดมีทุกอย่างรอง จริ รั ง บ จังเต็มที่ ใช่และต้องลากถุงกอล์ฟเองแบบจริงจัง 100% คลาดทรายเองกลบไดวอร์ดเองด้วย ถามว่าทำไม คือเรารู้อยู่แล้วว่าเวลาที่เราไปแข่งต่างประเทศ หรือ ครับ แมตช์ที่ใหญ่ขึ้นในฐานะนักกอล์ฟเยาวชน มันต้องทำเองหมด แล้วถ้าคุณไม่ฝึกซ้อมให้ดีอ่ะคุณไปไม่มีทางเลย โอเค เรื่องของการเกลี่ยทรายเรื่องของลากถุงเองอาจจะทำได้แหละ แต่ว่าจังหวะการเล่นที่ ถูก ตรงนี้ต้องมาทำเองรับผิดชอบเองแล้วจังหวะการเล่นคุณ ใช่ เปลี่ยนไปแน่นอน ทำแล้วให้ตีดีด้วยอ่ะ ยากนะ แต่ที่นี่ครับน้ำสนามที่นี่พูดถึงความเป็นโปรเฟชชั่นอลแล้ว KBSC แห่งนี้จัดมาเอาจริงๆนะนี่น่าจะเป็นสัปดาห์ที่ 5 สัปดาห์ที่ 6 ไปเรียบร้อยแล้ว คือจัดแข่งระดับอาชีพมาอย่างต่อเนื่อง ใช่ และเพิ่งสอบโปรเสร็จเพราะฉะนั้นคอนดิชั่นสนามตัวเนี้ยเพอร์เฟกสุดๆกับที่นี่ครับ Yeah, exactly as Tay mentioned, KBSC has obviously hosted professional events, hosted amateur events. Now we're hosting junior events. Of course, with the total yardage being one of the longest in the country. I mean, guys, there's guys and girls from both the teams, both gender teams. It's certainly a very long golf course. But more importantly, the golf course is in spectacular shape, Tay. The greens are rolling fast. Just as you mentioned, they had a professional qualifying school here. So certainly the conditions are in prime and prestigiousness. And as Pat mentioned as well, all the rulings, all the ability to handle the media, the ability to carry your own bag, the ability to carry yourself, certainly going to try to train our juniors here on Junior Asian Tour to be as seamless as possible when they go internationally. และแน่นอนครับสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นสัปดาห์ที่รายการที่ 5 แล้วของเชียงเชียนทัวร์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสัปดาห์ที่ 5 ที่เกิดขึ้นแน่นอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพูดกันมาเมื่อสักครู่เนี่ย
จะเกิดขึ้นแน่นอนอยู่แล้ว แต่เรื่องของ performance เรื่องของ potential winner เรื่องของ character ของนักกีฬาที่ทั้งมีทั้งหน้าใหม่และหน้าเก่าเข้ามาหาเราเนี่ยจริงแล้วตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ได้รับความนิยมต่อชาวไทยและชาวต่างชาติพอสมควรเพราะตอนนี้เอาพูดตรงๆแบบพูดภาษาบ้านๆเลยตอนนี้เริ่มมีผมสีอื่นมาแข่งกับเราค่อนข้างเยอะละไม่ใช่สีดำอย่างเดียวละ ก็คือไม่ใช่นักกอล์ฟไทยอย่างเดียวนั่นเอง ครับ Yeah, including countries like Vietnam, Australia, Germany. I mean, the list goes on and on and on. And as we continue to mention, the stage is getting bigger. The prize is getting bigger. The avenues for these juniors to go play amateurs events in England, Scotland, ability to go professional events. Certainly, we saw it last week with some of our two girls. We're not going to continue to mention their name because there's certainly lots of new names for us to really keep our eye on as well this week. ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นครับนี่คือรายการที่ 5 วันนี้วันแรกครับ ผลประกอบการจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามชมพร้อมกันได้เลยครับ ค่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแข่งขัน Junior Asia Tour แน่นอนว่าเป็นแมตช์ที่ 5 ในปี 2023 นะคะแล้วก็แน่นอนนะคะก็อยู่กับแพทสุขินทร์แสนสะดีก็จะรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายหลักของเกมการแข่งขันทั้ง 3 วันนะคะซึ่งถ้าใครที่เคยรับชมไลฟ์สตรีมมิ่งของ Junior Asian Tour แล้วนี้ก็จะทราบกันดีอยู่ว่าเราจะมีทั้งแบบบรรยายภาษาไทยแล้วก็แบบภาษาอังกฤษนะคะก็เนื่องจากว่ารายการ Junior Asian Tour นั้นมีนักกีฬานะคะจากต่างประเทศเข้าร่วมการแข่งขันค่อนข้างเยอะแล้วก็จะมีท่านผู้ชมที่อยู่ต่างประเทศซึ่งเป็นชาวต่างชาติรับชมอยู่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในทุกๆทัวร์นาเมนต์เนี่ยก็จะมีผู้บรรยายภาษาอังกฤษนะคะมาบรรยายร่วมด้วยก็ขออนุญาตผู้ชมชาวไทยนะคะทุกท่านด้วยในช่วงเช้าของการแข่งขันทุกวันนะคะก็จะรับชมการบรรยายเป็นภาษาอังกฤษกันเดี๋ยววันนี้ก็จะเริ่มกันตั้งแต่ 9:30 เป็นต้นไปจนถึง 11 นาฬิกานะคะและหลังจากนั้นก็จะรับชมเป็นบรรยายภาษาไทยจนจบการแข่งขันก็แน่นอนนะคะว่าวันนี้เป็นวันแรกของการแข่งขันนะคะก็ต้องบอกว่าอากาศค่อนข้างร้อนมากถึงมากทีเดียวแน่นอนว่าที่สนาม KBSC หรือว่ากบินบุรีสปอร์ตคลับนะคะจุดเด่นอยู่ที่สนามที่มีระยะยาวอย่างที่โปรน้ำได้กล่าวไปเมื่อช่วงเช้านะคะแล้วก็แน่นอนอากาศที่ช่วงนี้เนี่ยต้องบอกจริงๆว่าเมื่อเช้าตอนลงไปในสนามคืออบอ้าวจริงๆลมนี่ยังไม่ได้เปิดพัดลมเบอร์ 1 หรือเบอร์ 2 เลยนะคะก็ขอให้การแข่งขันวันนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีโดยที่เราจะไม่ได้เจอพายุฝนในช่วงบ่ายนะคะก็มาอยู่กันที่กลุ่มของรุ่นอายุ B-boy 13-14 ปีกลุ่มนี้ก็จะเป็นนักกีฬาต่างชาติทั้งคู่นะคะบาเวชแล้วก็โจนาธานบาเวชก็มาในชุดสีดำนะคะนักกีฬาจากอินเดียส่วนโจนาธานในเสื้อสีน้ำเงินก็จะเป็นคนจากออสเตรเลียนะคะโอ้โหยอดเยี่ยมมาถึงก็เปิดด้วยเบอร์ดี้เลยนะบาเวชก็ลดลงไปเหลือ1โอเวอร์พาร์นะคะสำหรับรุ่นอายุ B-boy ตอนนี้ผู้นำคือตันติกรกลิ่นเพ็งนะที่1อันเดอร์พาร์ออกไปแล้ว3หลุมนะคะคนตามก็ไม่ห่างนะอยู่ที่อีเวนต์พาร์2คนก็เจฮันดาแล้วก็อาร์มันก็เป็นนักกอล์ฟต่างชาติทั้งนั้นเลยเซฟพาไกลนะคะขาดน้ำหนักไปนิดเดียวก็ขยับขึ้นไปอยู่ที่+4อย่าลืมนะคะว่าในรายการ Junior Asian Tour เราจะมีกลุ่มอายุที่เรียกว่า Open Boys หรือว่า Open Girls นะคะนั่นก็คือเอากลุ่มรุ่นอายุ
A และ B มารวมกันนั่นเองซึ่งการแบ่งรุ่นอายุนะคะ Class A ก็จะอยู่ในรุ่นอายุระหว่าง 15 ถึง 18 ปีนะคะ ส่วนแน่นอนว่ารุ่น B Boys หรือ B Girls ก็จะอยู่ในช่วงรุ่นอายุ 13 ถึง 14 ปี ก็จะเล่นจากแท่นทีออฟเดียวกันเลยนะคะ แบ่งไฟล์ก็จริงแต่ว่าเล่นจากระยะเดียวกัน เพราะฉะนั้นความสนุกก็จะอยู่กันที่ไฟบีนะมีโอกาสที่จะต้องบอกว่าท้าชิงกับรุ่นพี่ไฟเอด้วยนะคะนอกจากจะชนะในรุ่นอายุตัวเองแล้วเนี่ยยังได้มีโอกาสลุ้นที่จะชนะใน Open Flight ด้วยซึ่งตรงนี้ก็มีความสำคัญอย่างหนึ่งนะเพราะว่าเราจะมีการนับคะแนนนะคะ World Major Golf Ranking นั่นเองนั่นคือสาเหตุว่าทำไม Class A และ Class B นะคะต้องเล่นจากระยะเดียวกันนั่นคืออีกหนึ่งเหตุผลว่าทำไมนักกีฬาทุกคนในสนามต้องลากถุงกอล์ฟเองนะคะเป็นข้อกำหนดหากจะนับ JGS หรือว่า WAGR นะคะตอนนี้ขอถือโอกาสเลยนะคะเพราะว่าโปรน้ำเดินทางมาถึงห้องผู้บรรยายแล้วหลังจากไปสำรวจในสนามมาก็ขอใช้โอกาสนี้นะคะขอสลับไปเป็นการบรรยายภาษาอังกฤษนะคะ So good morning all the fans of the Junior Asian Tour. I'm Pat Sanstrati. I'm going to be your main commentators during tournament rounds, just like our previous tournament. And of course, in this our fifth tournament in 2023 seasons, we are at KBSC or Kabinbury Sport Clubs. And of course, I'm not alone in the English commentating session. I'm with you, Nam Padung, Director of Golf. Welcome you back on board again. It just feels similar like yesterday that you were here. Certainly, Pat, and the juniors this morning on the golf course is certainly competing hard already. Of course, this is our fifth match. For the folks at home that don't know, we have 6 total events for the year. This is our very fifth one, and certainly the competition is high already this morning. I mean, the heat's getting high already. You see how sunny it is and without the winds at all? Yeah, certainly every time we come to KBSC, one of the longest courses in all of Thailand. And number 10 in the world. I mean, their total distance is 8,075 yards. That is very, very long. Yeah, certainly. And just to break down some of the yardages for the boy, this is our B-boys age division. The B-boys were playing at 6,782 yards, and of course this young man, you guys know him, First Hunticorn. He's actually in the top of the leaderboard on the B-boys division with 1 under par. Fell just barely short to another championship trophy on the last event in Hua Hin. Pat, only losing by 2 shots in the last event. I mean, you're gonna keep an eye on this, boys. We saw him in our previous tournaments, Tantikon, and I believe that you have interviewed him for several times. Yeah. Highlight out for him a bit. Yeah, certainly. A Chonburi native had moved to Hua Hin. Lopburi native. My apologies to his family. Certainly. Had moved to Hua Hin to join a junior academy to get a full-time practice schedule with Junior Asian Academy out there. Certainly has been showing dividends. His golf game has been improving. And he needs just a little finesse chip shot there from the front of the green and just not enough pace there, folks. But truly, certainly a rising star here in Thailand. Competed all around the world already. I'm not sure if that was meant to be his par save or he dropped the shot into that red penalty area. It's a very short par 4 actually. Drop leg from right to left, a big one. Yes. If you're a big hitter, you can cut across that water hazard.
but it's kind of risky. Yes, and here he's accompanied by Arman, young man. Indian. Yeah, young man from India. Certainly a fresh face we've seen. Sitting at even par, just one shot behind the lead in the B-boys. Pat, highlight some of the difficulties on this golf course so far. What do you think about this golf course? Other than the distance, we know it's a long golf course, Pat, but what are some of the other, how do you say, maybe difficulties, the secret sauce? Give us some of that. I would say game plan and the green, of course. I mean, if you can't finish, the hole, if you can't sink the balls in, you don't get points. And that is a priority in golf. But I mean, looking from the layout, you have to have a good up and down, Yes. just in case you miss the shot. And Tunticorn for his par save and just missed it on the low hand side there. You need a good up and down recovery I shot. mean, Pat, you could not even finish that sentence before. It actually is in play on our junior tournament here. Certainly those up and downs are crucial for these juniors to keep their scorecard nice and Exactly. clean. Especially at KBSC, apart from the course layout, I would highlight out the weather. I mean, it's hot. It's completely hot. I can say that it's the hottest humidity golf club that we've been through. We're on the 15 here. Alright, enough with the boys. Let's take a look at the ladies now. On hole number 15. Class A girls H division. And it seems like that approach shot came up just a little bit short there. Beautiful hole here on hole number 15, par 4. For the boys, we're playing at 368 yards, and for the girls, we're playing at 338 yards. Yeah, you can see how tightly mowed the grass is, how perfect the conditions are here this week. Back to Bavish, B-boys division. Bavish had a pretty good showing on our last event as well. Certainly needed a good finishing round on the last event. Fell short just a little bit. Playing with Jonathan Kang from Vietnam. Beautiful swing. Nice abbreviated follow through. Oh, we're not sure where the ball went. Or maybe that's it right there on the far right hand side of the green. Yeah, certainly a hot summer day here in Thailand as we're switching from the rain season. Of course, now we're going to get to the hottest part of the year here. Ashland. Coming out with Alisa in Brazil. Of course, only 2 balls in this group and in A girls divisions.
And of course, Arisa is taking up the pilot at 1 under par. Oh, and she just left it short. Almost jarred that chip shot there, Pat. Yes, this young lady, Arizona State commit, worldwide golf beater. I mean, she's played at every tournament. We're certainly very honored to have her here this week, Pat. Yes, and for the viewers, make sure you differentiate between Arisa Bintachit and Arisa Impresit. Exactly. I mean, I can't wait to, watch the match in this afternoon. But of course, for the Junior Asian Tour, for this great tournament, we have to thanks to our sponsor, Trustgolf, the best technology in golf, Bangkok Bank, Big Rim Company, Trust Pharmacy, Bond Holding, The Gents, Adidas, LeBron, LMV, Official Media Air as Play, Trust Live Streaming, Bridgestone Golf Thailand, Valence Golf Nutrition, Udom Panit, Ura Sun Protection Smooth Clean, Gooder All Pro Lights No Sleep No Bounce, and of course KBSC or Kabenburi Sport Club at the city of Prajinburi. All right back to Bavish with a beautiful bunker shot there from the front hand side of the green. On the 14th. Well, Tantikon just missed his par save on the previous hole that we saw. So right now it seems that in B-Boys division we have co-leader, full co-leader at even par. Tantikon, Sean Yates, Jay Hender, Amen. Yes, for the viewers that have not tuned in with us before, we do have 3H division split between two genders, A boys, A girls, B boy, B girls, C boys, C girls. And you know what, Pat? For this event, I'm having a prediction that the B boys are gonna have the most competitive fire. I feel like looking at the, the list of names that came through this week, it seems like always the lady steals the show for our junior event. And there's always heated battles between A girls and B girls, H division. But this time coming around, I believe it's going to be the B boys that's going to show us some true competitive firepower. Couldn't agree more. Alright, Bavish, after that beautiful bunker shot, has a bit of a tester here for a par save. Just like you mentioned, not enough break, not enough pace, and we'll drop a shot there. Moving up to 3 over par. Just 3 shots behind the lead, not so far. Alright, and our young man from Vietnam also in for a par as well. I believe this is the first time we've seen this young man, Jonathan Kang. I'm not going to try to attempt his first name in Vietnamese. I don't want to mess that name up.
But I will apologize in advance for any names that we mispronunciate here this week. Me and Pat certainly trying our Our very best. best. Trying our best. Well, not a good situation for Armin there. Still finding his golf ball. A little bit short to the right hand side here, but well, it's okay. Certainly we'll have that uphill chip shot there. And still got a lot of landing area, so it should be fine. But Armin, see if he can find his golf ball, because if not, I'm not sure if it's a red penalty area across that car path or it's an OB. Yeah, not a good miss there. Nope. Looking at those clouds behind the screen, I mean, our weatherman has forecast that, well, actually, the storms are hitting Thailand a couple of days. Tell us about that Before. storm a bit, Pat. What's going on with the forecasting I here don't this remember the name of the storms, but before, a day or two, the storm just hit Thailand and its effects in several cities, including this KBSC golf club. Yes. And the rain is pouring down quite a bit, but there's a thunderstorms. So if there is so in this afternoon, what they We will have to. certainly pull out players off the Exactly. golf course immediately to make sure their safety comes first. Of course, that is our priority. We got the evac team just right in the course. Yeah, but you certainly have to praise this golf course maintenance for how much rain we've had this past couple of weeks. As Pat mentioned, there's been a massive storm coming through Thailand. Lots of provinces is struggling with flood. But this golf course here at KBSC has certainly kept it dried. Seems like Arman. Alright, well, we'll switch to our Class A Boys H Division quickly. But that's a great shot. Yeah, it's a beautiful swing, too. Yes, This is one of Black Mountain Academy for Yes, sure. but You can you see can that they have the same exact outfit. Exactly, a lot like us. We have a lot of the same outfits too, huh, Pat? Yes, we do. Achelovich in the gray there with the black pants. Remember this name? He won our JIT tournament before. Won on Junior World as well, a couple of times in San Diego. Certainly a place you're familiar with as well, Pat. Lots of very talented junior golfers here this week. Jelowich is one of them. Winner at TGA qualifying Junior World in 2018. Winner at TGA qualifying Junior World 2022. Thailand Amateur Match Play champion in 2021. Ajelowich with his pitch shot from the backhand side of the green there, and oh man, Breathe. he almost hold that right on out. Catch your breath. This is just day one. Catch your breath. Yes, certainly his list of trophies, Pat.
And he's at the top of the leaderboard right now in B boys. -1. It's gonna be a good fight here in the B boys. Couldn't agree more. And this is Sean Yates. Also with a birdie attempt to move into the red figures as well. Not quite. Another player from India, Jay Handa. Just to get some points back, move up to even par. All right, Jay Honda. Beautiful roll there. Those par saves certainly saving his momentum of the birdie make, certainly building momentum for him. I mean, birdie is the best medicine in the course. I love hearing that quote from you. That is the best saying ever. It is. Truly, truly. All right, Sean Yates, par save after that aggressive birdie attempt. What a good stroke here, right in the middle. A son of Simon Yates. If someone's, one of the great professional players that lives in Thailand, in Hua Hin, is actually a son of Simon Yates. Oh, so Simon Yates is a professional golfer that lives in Hua Hin? Man, that's so neat to see, but it's also daunting for us as well to see like Tiger Woods' son coming up now, right? It's the next generation, Yes. new blood. It's the They're next coming. generation, but Pat, We felt so old. Yes, that's what I'm saying. It's also that He people just are felt getting so so old. old. We grew up watching players like Tiger Woods, Ernie Els, Nick Faldo. Those names are Wow, the more you mention, the more. just... Wow. You remember names like Jesper Penevic? You remember names like that? Time you flies. Time Lee flies. Westwood. Like those are the names. David Duvall. Oh my goodness. I know the name you want to mention is Adam Scott. Exactly. I like Adam Scott. Let's take a look at the leaderboard of an A boys divisions. The updated Class A boys age division with Tia Ngam Hom at 2 under par, Hoi Si Yi at 1 under par, Pak Surun at 1 under par, and Dong Wook also at 1 under par. And of course, Wapon right there at even par. I just want to highlight out Paksuran. I mentioned in the opening scene. Even this name, we saw him a couple of times in the Junior Asian Tour. I mean, his score have been, wow, incredibly better. Yes. Getting better and better each time. With the B girls division,
Surit Priya. Yeah, certainly a face everybody's starting to recognize now. Just had a amazing performance in our final professional event of the year. Thailand mix. Yes. She eventually made the cut and Yes. finished with the red zone. Yes, she finished at 6 under par in a professional tour setup, distance, everything. So I would say she beat up a lot of professional, Yes, male and female. Natsha Sathit Sampan, of course, another fantastic players. All right, and a beautiful shot by Nasha. Has represented Thailand national team for IMG Junior World, Callaway World Championship, FCG International, US Kids Worlds. I mean, these juniors' resume, Pat. Of course, out here with her bestie, Jada. We certainly love seeing her here. Certainly all decked out in Callaway gear, Callaway golf clubs, Callaway golf balls. Apologize for the CG. That is not Nasha. That is Panpisa Get Ponsiri. nicknamed Jadar. Beautiful move through the ball there. Quick hip, slow hands, controlled the club face beautifully. No winds, no shades, Mm. just the sun and the heat. But those clouds certainly look beautiful there, though, doesn't it, But Pat? still look beautiful, yes. Yes. Beautiful from inside in the air conditioning room. Certainly very hot out there. We're wearing jacket here. Pat, give us a highlight on where our final event will be. We have 6 events for the year. This is our 5th one for the viewers at home that has not tuned in with us before. This is our 5th event. We have 6 total. That means our final event is coming up to finish off the year. The final one will be next month, of course, at Treasure Hill Golf Club. That will be in Chonburi Province. So the registration will be open soon after we finish this match. So stay tuned to our Junior Asian Tour Facebook fan page. That is where all the official announcements from the tour will taking place. There's going to be a long birdie attempt here for Surit Priya just to move up into the red zone. 2 shot behind Natsha. Wow, that is way too short.
Yes, on this tricky hole number 13, par 4, the whole design, the layout, Pat, it curves from right to left around that big lake that you see there. Lots of players have to select whether they want to lay up short of that tree right in the middle of the fairway or go and take the cut over. And here's Bun Pisa, still got a birdie chance. She's left quite a bit short. Here's in the black, not Shah. So close for Nasha to convert birdie there. Not quite enough pace. Try to stay in the even par with her par save here. Quite a long par save. I mean, her first putt was a big miss from that distance. Alright. Steady hands. These are important. To remain at even par. And she made it. Let's go back to the boys on the 15. This is a par 4, 386 yards. I would say a bit long for B-boys. Yeah, certainly a healthy distance, I would like to say. I think this Oh. was Tanticorn. How about that approach shot there, Pat? Certainly Perfect. flag hunting for the young man. You can't get any better than this. Try to get, try to take the advantage when the wind is still calm. Yeah, certainly. And of course, Arman from India looking to pepper the flagstick here as well with his iron shot. Missing left. Not an easy putt. Alright, and another overview of the beautiful KBSC Sports Club here in Kabin Province, Thailand. On the way to Khao Yai, if people are trying to go visit Khao Yai and on their way they want to stop off and play a beautiful golf course, KBSC is certainly a great location. Let's update on the B-boys divisions. Arjelowit is actually taking up the ship at 1 under par, followed by Tanticorn, Sean Yates, Armand Goud at even par, and Jay Handa at +1.
I would say all the score are packed up on the second place, and Tanticorn has hit his second shot very close to that pin location, and I think he's gonna sink that one down. So everything's getting heats up since day one for the B-boys divisions. And I just want to say in the open boys, the leader is actually, well, I say a lot more than 5 players sitting at 1 under par, and of course Ajalawit is one of them representing the B-boys divisions. Pat, I'm telling you, the B-boys age division certainly feeling a little bit extra fiery. They are on their hunting. And of course, this is the top view, just like you mentioned earlier. This is a driving range. You can see that small signage. Yeah. It said 400. 400 yards on the driving range. How about that? I mean, the longest driving range in Thailand, maybe? I'm not so sure. But of course, KBSC is number 1 longest golf course in Thailand and number 10 in the world. And he's tapping this one in, moving up to 1 under par, share the lead with Ajalawit, and share the lead in the open boys division. Oh, and lovely to see that he's found himself a little bit of a flower to put Flower? behind his ear, Pat. He must think he's in Hawaii or something. Well, when you're playing golf this good, your future's this bright, and you're playing such a lovely event here at Junior Asian Tour, why not? It is paradise. Ooh, and Arman almost capitalized on another birdie there too. Try to walk off this hole with a par for Arman, just to stay at even par. Yes, and for the viewers at home, if you don't know, we do have a live scoreboard, so our players are actually entering their scores. Say digital scorecards have been Yes. applied into the tours, Yes. and all the players have Yes. to take care of their own. Yes. Well, it's a way to, teach them and introduce them into the new world of golf. I mean, in nowadays, the technology have been involved a lot and affect a lot in golfing industry, like the digital scorecards. Many tournaments in overseas have been applying this digital scorecards already. And just let's catch a short breath, and we're gonna come back to the live soon. Imagine a golf ball with the grip of a tire. That's what you get with Bridgestone's new E12 Contact. Because the Contact Force Dimple and new Flexitive cover use contact science similar to Bridgestone's high-performance tires, engineered to create 46% more contact at impact. For more distance and control, drive Bridgestone's E12 Contact. Straight distance, driven by science. このフェースは食いつく。ボールの滑りを抑え、インパクトのパワーを逃がさず伝える。ブリヂストンの接点の科学から生まれた飛ばしの新発想、バイティングフェース。食いつきの差が飛距離の差だ。 B1ST B2HT 誕生。 Hank steps up to the 12th hole. This is a par 5. The odds are... Is he? Are those? Gooders? Oh my, what does it mean, Bob? This bogey golfer's becoming a flamingo golfer! I get it, Bob! From this day forward, a bogey golfer is a flamingo golfer! What's a bogey? It's a flamingo! Wow. Quite fresh indeed.
let's come back to the game on the round 1 of the Junior Asian Tour. This is our 5th event of the year, going to an end soon. We have total 6 events. Our next event will be taking next month. Alright, the Class A girls leaderboard updated for us to see. At the top of the leaderboard is Shikin Kang at even par, Ashlyn at even par, Arissa Bintashit at 1 over par, and of course Alyssa Impresit at 4 over par. Not sure what happened to her. And in the B girls divisions, Nacha Satit Sampan, of course, sitting at 2 under par on top, followed by Surit Priya and Panapisat even par. I would say not a big gap, especially it's on the first day. On the 18th, the whole location is actually in the mid. Easy hole location. 10 a.m. in Thailand and there is still no wind in KBSC. I would say it's a good sign or bad sign, I don't know, because the more humidity, the more that they have a chance to having a storms in this afternoon. Ashlyn Shu. Yeah, certainly an advantage and a disadvantage. The hotter it is in the morning, the more likely it's going to storm this afternoon. Certainly why we try to get our players on the course as early as possible. And here's Arisa Impresit. One of the players that have full experience in professional tournament like Women's Scottish Open in the past in 2023, and of course all those LET Access Link Series. Singaporean players, Ashlyn Shu. Well, pin high. That will leave an uphill putt. I would say that's a good place to be. One of a good place. Yes. Here comes Arissa Impresit in the all white. +4 through 8 hole is not a good round for her, obviously. She's found the dance floor there. Downhill putt. The A and B girls are playing off at 6,227 yards. I would say not too far for the A girls, but for the B girls, it's quite a distance.
They have to walk a lot at KBSC Yes. golf club. I mean, they don't play at 8,000, but they walk through the 8,000. Yeah, certainly. And getting from point A to point B or in between from tee to green. So very far. Yeah, certainly. A lot of walking. This golf course is designed by Yoshikazu Kato, A Japanese. one of the famous. And the teed off, they have 6 tee in total. The very back tees named Kato tee. So actually taking from the name of the designer. So for those who wanna, try out the 8,075 yards, come to KBSC Yes. and try the Kato teed off. Yes. You're gonna experience some wow. Yeah, beautiful golf course, beautiful amenities, great staff here at the sports club. We'll both have a birdie attempt here, and it's a good momentum when you have a birdie off your 9 walking to the back 9. Yeah, which 9 do you think is a bit more difficult, Pat? The front 9 or the back 9? For me, it's both. No, I'm joking. I think it's on the back 9, I would say. But the starting hole on number 1 is quite tough. Because the right-hand side, there's a water hazard. It looked pretty narrow. So, but I would say back 9. The more you're tired, the more your brain stops working. So Yes. it's just. And Ashlyn with her birdie attempt, and just a near miss there. Just like you mentioned, if you birdie, the last hole on the back 9 certainly gives you more momentum. And to the front 9, Arissa in pursuit. She's got the arm lock grip technique. She needs to be careful with the speed here. Certainly wants the birdie. She dropped quite a shot on hole number 13, got an 8 on that par 4. Right after she got a birdie on hole number 12. I think that's where all the momentum changed. Yeah, those big numbers, Pat. Just, you can't afford those big numbers if you want that championship trophy. You need more birdies. And sorry for the CG mistake. This is Arissa in pursuit, and she's in with another par. Alright, Ashlyn in with a par as well.
Here's a Jelowitch on the B-Boys divisions. The first and the second place of the B-Boys division are in this group. A Jelowitch here. Of course, our tournament director, right there, right in play, right on the golf course, up close and personal. Sean Yates. Alright, Jelowitch with another birdie attempt. Oh, and it seems like he's catching momentum, walking those things in there. Certainly another great birdie for him to extend the lead by one more shot ahead of these boys. Alright, and another overview look at the KBSC Sport Club here in Kabinbury. 400 yards driving range, certainly 8,000 yard golf course. Certainly packing lots of distance here at this golf course. So on the 18th, Erisa Bintagit, of course, the leader in the Open Girls and in the A Girls divisions. And as I mentioned about the Open Girls, the score have been changed just a second ago. Erisa Bintagit fall down to even par. She dropped the shot quite a bit. Coming out with Casey. First time we're seeing this pairing here so far today, Pat. But this young lady, watching her warm up this morning, watch that beautiful move she could make through the ball there, Pat. +1 through 8 hole. My apologies. +1 through 6 hole.
All right, let's take a look at Nasha again, the lone leader for the Class B girls age division. Sitting at 2 under par, folks. Let's see if she continues to run the reins here with these young ladies. Ooh, I don't know if she left it short or if it was a misstruck shot. Alright, and Jadar. Ooh, also left it short with her bestie. I just love these trolley. We don't have those trolley back in the day. We just have the metal one, which is very, very heavy. But look at that colorful golf bag. What do you think about those bags? It's great. Pat? Very colorful. We have many Yeah. colors to choose, and it's well protected By the rain, by the rain, waterproof. waterproof. I would say nearly 100%. I mean, only if we have this kind of color dispersion, Pat, I would imagine you having just a rainbow color bag. And it's very, very light. Yes. All right, here we go. Class B girls age division. Nasha at 2 under par, Saripriya at 1 under par, and of course, Panapisar at even par. I would say a good round for B girls. And here's the A girls, Arisa Bentachet sitting at even par. Now, if you remember the score on the B girls, that's mean the open girls divisions. Players that taking the leads is Yes. in B's division. Yeah, certainly a flip flop there. She's seen Kang or Casey. She said call her Casey. It's easier. So I would say that Casey from China. She is one of the players that participate in the photo call session yesterday, so many of you will be able to see the photo call photos in the Junior Asian Tour Facebook. And how about Look at that. Look at that. Beautiful approach shot. Just about jarred it from the fairway there, folks. She would definitely walk off this hole with a birdie. Representing our home country well, China. But don't forget about this young lady right here. They're just fighting at each other right now. I mean, we don't know hole number 7 and 8, what did Casey get, because the score have been updated to only hole number 6, but we'll see. Wow, and another beautiful approach shot by Arisa Bentachet as well. Certainly champion, 2-time champion on our tour already. If she capitalized this championship here at KBSC, this will be her triple championship. That will be the first time we have any junior player to win 3 times on a singular season with us here at Junior Asian Tour.
And by winning a lot in the JAT tournaments in our previous match, Erisa Bintaget is one of the players that have an opportunity to play in the professional events like Thailand Mix or the NSW Australians Opens in Australia. That is one of the big tournaments, I would say, in professional career. You need to have a ranking in order to play, but she got the seeds from Junior Asian Tour. So these are just some examples of the pathway that the junior would get from the Junior Asian Tour. Yes. NSW, Trustgolf Link Series, or the LET Exit Series, Scottish Women Open, Thailand Mix, of course, and quite a lot more. Certainly more amateurs event all around the world. Just like Pat mentioned, what a beautiful pathway. Aramco Team Series. Yes. Aramco. Wow. How They about get to that? play in those events that they have to have a ranking. I mean, some of the events they don't even allow the amateur to qualify. So these girls getting that opportunity of the Junior Asian Tour. A chance to move up to the red zone. And not quite there yet. Well, not a bad first front nine with the even par score. But she still got 2 shots away from the lead in the open girls divisions. Back nine is quite tricky. Back nine for her, but it will be the front nine. Yes, Pat. Tell us one specific hole that you think is the most tricky on the back nine. Their back nine, you mean on the 10th? The back nine, right? I would say on hole number 13. It's not long. It's only 365 for the ladies and 380 yards for the boys. But the tricky was the big dog leg from right to left and that big water hazard, that red penalty area. I mean, you have to have a good plan on your first tee shot. You have to be precise with the yardage. Try not to leave yourself into the water and Wow, and a quick update on Ajala Witch on the Class B Boys Age Division, sitting at 3 under par already, Pat. Oh, this That young was man a quick thinks it's moving day or something. Certainly, Tonticorn, Sean Yates, Jay Honda, not found their bearings quite yet, sitting at 1 over par, 4 shots behind the lead. For those that have not tuned in with us, be sure to tune in with us right now, right here,
And be sure to like, share, and comment on our Facebook fan page, YouTube channel, AIS Play. Certainly going to be a beautiful weekend here with us at KBSC. Keep your eye out for these young, talented players here this week. And of course, for the Junior Asian Tour events, we have to thanks to our sponsor, Trustgolf, the best technology in golf, Bangkok Bank, Brigham Company, Trust Pharmacy, Bond Holding, The Gents, Adidas, LeBorn, LMB, Official Media AS Play, Trust Live Streaming, Bridgestone Golf Thailand, Balance Golf Nutrition, Odom Panit, Euro Sunscreen Protection Smooth Cream, Gooder, All Polarized, No Sleep No Bounce, and of course, Cabinbury Sport Club at Prashinbury City. And the score have been fired up with the B boys and the B girls. They're just taking the lead in the open boys and the open girls. Come on, A divisions. You need to take the leads. Come on, You're juniors. senior. Come on, juniors. Pat wants to see the big dogs come to play. It's only halfway through the first round. I mean, anything can happen. But it's just great to see that the B divisions, only 13 to 14 years old, can actually fight with the A division, which are 15 to 18 years old. That's a big gap of an Yes. age, I would say. I mean, if one of them is 13, another is 17, that is 4-year difference. Yes, and especially that age gap, right at that age. It's Physical, not like yes, maturity, yes, strength. yes. I mean, it's all affects in golf. I couldn't agree with you more, Pat. Very well put. Just like the B girls that we see, Natsha sitting at 2 under par. I mean, and taking the leads in the open girls divisions. It's a tough position to be, actually, especially if you're leading on the third round, the final round. All the pressure and everything. Let's come back to the B boys here on hole number 18, which is his ninth hole. Yes, second shot into hole number 9, Bavish. From the second cut, he has to watch out for that jumper lie. That ball is not going to hold. And he's found himself on the front left-hand side of the green there. That should be a pretty easy up and down for this young man. Jonathan. All right, what is approach shot here? Not sure where the ball ended up at, but you could see how players are filling their own divots, teaching them how to carry themselves the right way as they come out here and compete on these beautiful golf courses. They also gotta take care of the facility as well. Truly, truly, the best lesson these juniors can learn is sportsmanship, the responsibility of making things better than you left it. I don't really like those clouds in background. It's not a good sign in Thailand where you see the clouds gathering like that. Yes. Here's the whole location on hole number 1. 15
pace off the front and just 7 yards from the right hand side. Walking in the fairway as A girls division, Ersa Bentajit and Casey. Casey's actually got a birdie off that 18th. Well, that's a good momentum. I think it's a good fight between these two. Both are sitting at even par. After first 9. That will be around 140 yard-ish of Erisa position. Alright, Arissa will go first, approaching the screen here. Oh, and she certainly served up a nice dish of birdies here. Her shots look pretty good and better each round. Casey. Yeah, you don't often see players outdrive Arissa Bentajit. Nope, not really. But Casey certainly has. Alright. I told you they're good. Both are good fighters. Shot for shot. And it's 2 balls. Just like match play. Back to Babish on hole number 18 on the green. Believe this may be a par save. And it's a par save. Good save there. +2 through 7 hole. Also a par save with Jonathan Pecan. Another drop shot here. Yeah, other than the distance here on this golf course, and of course the beautiful contour on the greens, I have to compliment them with the rolling fairways that they certainly have. Certainly the golf course has not been around for over 50 years, so the trees aren't all that big yet, but you could tell as soon as those tree lines kind of really grow in, this is going to be a world-class facility. Not that it's not already is, because we certainly has had professional events played here. A lot. We've had amateurs events played here. We've had junior events played here. But more importantly, they just had the professional qualifying school here at KBSC. I mean, just like you mentioned, all the hazard that they put in, all the bunkers, all the water hazards, it's all in play. It's all in play. While we're waiting, let's come back to hole number 18 on the second shot on the B-boys. Armin. Not happy with that. As soon as he hit that shot, he knew there was some kind of error. Wow, and see that golf ball on the green. That is Tantikon Ginpeng
So he's gonna have another opportunity, birdie chance here. Yes, certainly trying to catch the elusive Ajalowicz. Who's sitting at 3 under par, 36 hole. All right, let's come back to Casey here. Another birdie attempt. If she sinks this one in, she's gonna take the lead of the A girls. Will Casey eventually miss that chance? Down to Arisa here then. Hold this one in, and she's gonna move into the red zone. Wow! That was so close. You just need a couple of rolling. 2 roll will be enough. Yes. Certainly got us at the edge of our seat here in the commentation room. Alright, a little testy par save should break just a little left to right. Or right to left. Sorry, I apologize there. She's in Ken or Casey. Switch back to the 18th Armin. And that is a great recovery shot. Very well done. Yes, truly beautiful bunker play there. Can't describe more than that. I mean, this is the best way of how you hit this shot. That right bunker. So, great shot, Armin. There's gonna be his huge save. I mean, walk off this hole with a par for Armin. That will keep him to still remain at 2 over par. 3 shot behind the leads of Ajalowicz. Tonticon sitting at +1. Trying to move back to even par if he sink this one in. One of a very fighter player. That was just close. That is a huge par save for Armin. Yeah, beautiful sandy par there for Amon. Seems like the boys are having more fun playing together than they are competing. All right, back to Ashlyn. On the A girls division. Certainly a big improvement for Ashlyn comparing to her performance on our previous tournament. Love seeing not only our juniors develop, but having fun. All right, Arisa Impresit. I believe this is a birdie attempt for her. Trying to get a couple of shots back after that big number she made on the back nine there.
All right, Arissa and Prasid in with her par. Certainly trying to make a move a little bit. Also drop a big number on hole number 13, got an 8 on that hole, on that tough par 4. Kind of like what you mentioned, right, Pat? It's not about all these long holes that are difficult. It's the tricky one, like number 13. The tricky details of this golf course certainly can leave players confused. Oof, and Ashlyn missed it on the high side there as well. So close yet so far sometimes. This game can certainly be very cruel. But for the juniors out there watching and playing, remind yourself to keep your head up. You still got more holes to be played. Only the first day of our 5th event, Junior Asian Tour. Alright, let's take a look at our photo call yesterday. Some behind the scene of the photo shooting of the tournament. Imagine a golf ball with the grip of a tire. That's what you get with Bridgestone's new E12 Contact. Because the contact force dimple and new flexitive cover use contact science similar to Bridgestone's high-performance tires, engineered to create 46% more contact at impact. For more distance and control, drive Bridgestone's E12 Contact. Straight distance driven by science. このフェースは食いつく。ボールの滑りを抑え、インパクトのパワーを逃がさず伝える。ブリヂストンの接点の科学から生まれた飛ばしの新発想、バイティングフェース。食いつきの差が飛距離の差だ。 B1ST B2HT 誕生。 Hank steps up to the 12th hole. This is a par 5. The odds are... Is he? Are those... Gooders? Oh my, what does it mean, Bob? This bogey golfer's becoming a flamingo golfer! I get it, Bob! From this day forward, a bogey golfer is a flamingo golfer! What's a bogey? It's a flamingo! Wow. Quite fresh indeed.
Welcome back to the game. On number 1. Wow, that was great. It's a couple inch short. Yeah, certainly a good touch there for the young man. Hole number 1, doglegging from the left to the right. The first thing first, you have to avoid that water hazard on the right hand side in order for you to attack the screen properly. Seen lots of players, not just juniors, but pro, has put it in the water there on hole number 1. Me either. Let's take a look at Bawish. One of the players that we've seen in photo call. And Bawish, so close with another birdie attempt. Yes, as we mentioned before, seems like the B-boys certainly came out with a little bit more fiery competitive juice here this week. So All right. 18. Yep, quick switch to hole number 18. At A Jelawich. lone leader at Jelawich. At how many under par is he right now, Pat? 3 under par, but the score have been updated through only 6 holes. Yeah, hole number 18, certainly a difficult tee shot. Player has to carry some parts of that water hazard that you see right there in the middle of the screen. But the more you cut that water hazard, the shorter your approach shot becomes. But also more risks of going into the drain. Certainly a risk-reward game. And of course, right there, that young man with that push cart there is Sean Yates. As Pat mentioned to you before, son of a professional golfer here in Hua Hin, Thailand. Sean Yates. Yes, Pat, he certainly has a professional demeanor for sure. Must have learned a thing or two from his father. 1 to 100. This is a very, very far distance for him. He have to hit his first tee shot to the very right side. Otherwise, he's not gonna cross that water hazard. It's 406 yards off that tee box. See that big pond over there? He barely crossed it. He told me yesterday in the photo call shooting. He said, Pat, Sean Yet said, Pat, it's very far for me on the 18. I mean, I can't do anything. I said, I know, because you're playing in the A boys division. He need a good game plan here. Par is great. Bogey is fine for him this hole. Yes. Yeah, the distance is certainly playing a huge factor. But Pat, talk to us a little bit about the photo call. What is photo call for viewers at home that has not heard of it before? Yeah, I don't think many of the juniors or the parents have heard it before in the amateur society, because the photo calls actually happens in professional events only. It's where we get the players take a photo group with the trophy in the tour. It's just like tournament group photos. I would say that. So Just to it's- promote the tour. So we selected only some player to take a photo with the trophy, and we call those photo calls. And we have a theme for it as well. So this is gonna be Halloween. So we're taking the Halloween theme.
I mean, just like we mentioned this morning, the Junior Asian Tour tournament has been setting up just similar to the professional events. So protocol is one thing that the professional tournament has, and the junior tournaments, they don't really have it. So we try to put it all in, all the details of the professional tournament, just to let these young players, young blood, learn all these things. Quick switch back to the Class B Boys H division with Tanticorn. Missing his second shot to that very right hand side, and I believe he did not find that water hazard, but maybe a bunker. That is severe enough for this tricky shot. Ooh, and it looked like he caught it thin, Pat. That's gonna be over the green. Uh-oh. A little bit of trouble in paradise as he just birdied. Not a bad round on his front nine for Tanticorn. Two bogeys, one birdie. I can't believe that there is no wind at all since this morning until 11 a.m. right now. No, not at all. You don't see one bit of wind swirl. Yeah, but I certainly think that kind of no wind is going to allow the players to really attack the flags a little bit more aggressively, but certainly a little hotter climate. So make sure you stay hydrated out there. For those that has not played golf in Thailand or is planning to travel here to Thailand to compete, play for leisure, whatever it is, be sure. Don't bring your sweater. Bring an umbrella. Bring lots. Rain gear? Yeah. Not the sweater. No. Yeah, not the sweater. Like, oh, it's winter in Thailand. Let's bring some sweater. No. Yes. No, in Thailand there's only two seasons. Which is? Rain and hot. And hotter. Sweat hot as well. Alright, beautiful touch. Great speed control there. Should leave him no problem for that par safe there. Ooh, and a beautiful putt for Tanticorn. That allows him to only drop one shot. Instead of making a double bogey, he made a bogey there. Alright, seems like the boys are continuing to chatter as they continue to save those pars and bogeys there. But we're going to switch on over to the ladies here with our B-Girls H division. In this pairing, we have Casey and we have Arissa Bintachit. Alright, and this bunker shot is no easy task by any means. When you have to hit that longer bunker shot, it's certainly very hard for you to know how much sand you want to take, whether you want to take it a little thin, whether you want to take a little heavy.
especially depending on the situation as well, folks. Depending on the lies and you know, everything, right? Mm. Better not to be in there. Yes, better to be on the dance floor like Choose Arissa wisely. Vintage here. Choose wisely where you want it to be. I think also, Pat, that is part of the difficulties in on this golf course. Is the placement of the bunkers around the green. Our Japanese designer Kato certainly allowed to place those bunkers very strategically to protect the greens, protect the tee shots, protect the fairways, and certainly allow you to kind of make those risk-reward situational play as you come through 1 through 18. Arissa Bintachit to move into the red figures now. This will be a nice birdie for her, as it is a long par 5. Not too much birdie conversion here, folks. And Wow, how did it stop right there? and it's on the back side of the cup as well, Pat. Certainly what the definition of curling all the way around the cup there. Alright, KC, after that bunker shot, she has a lengthy par save here. It's an important par save since she shared the lead with Arissa Bintachit in the A Girls division in the even par. Yeah, these long par saves. All the way from China, and not quite. Just about a foot or two short there. She will drop a shot here on hole number 2. Just one shot behind Arissa Bintachit. Certainly going to be a fun duel between these two players. We will keep an eye out for these two to continue to battle it out. I'm sure Arissa Bintachit is loving that she's gaining a new friend internationally and also a new competitor, a new face to compete with her, to test her abilities. I think that's truly why junior players elect to go internationally, go abroad to travel and play against players at all walk of life. But certainly with Junior Asian Tour, we are now bringing the talent to Thailand to come compete here on our soil at Junior Asian Tour in Thailand. Let's take a look at the leaderboard on the A Girls division, just like we mentioned earlier. Actually, Casey just have a bogey there, so Arissa Bintachit will be the lone leader at even par, followed by Casey Kang at +1. Arissa Impressive actually found herself another bogey with a +5 and Ashlyn Shu at +7. See if Arissa Impressive can get some points back. Here's on the 18th. Yeah, not an easy chip shot there from the right-hand side of the green, but Jay Honda certainly have a good touch. Sean Yates. Par safe. I'm telling you, par will be big for him. Walk off with a bogey, it's fine. I mean, you have to surrender in some of those difficult holes for you. You can't really do things much, but this is a great par. Look at the fist pump. He knew it. This is the most difficult hole for him.
Exactly as you mentioned, Pat. That par save is like a birdie for this young man. Now I know you guys will have something to talk about in the post-round interview. I'll make sure you get to interview Sean Yates Don't here. Lovely young man. Jay Honda. Par save, no problem. +3 after front 9. And at Jelowitz, we don't really know what did he get on the 9th, but through 8 hole, he shot -4, folks. Bogey free until hole number 17. What a great round at Jelowitz. This is the overview, of course, at KBSC, where we have food facilitate, accommodation, swimming pool, and of course driving range, restaurant, international and Thai cuisine, 18 holes of golf. Now, what do you like about this golf club? It's mentioned highlight throughout a bit. Yeah, of course. I certainly like how lengthy the distance is. Certainly gives advantage to all the long drivers out here at this golf course, but I like the rolling hills and the fairways. It certainly is a very good visuals for golf fanatics. To me, it gives me a little bit of that Northeast Oregon kind of golf vibes. Certainly beautiful scenic views, very, how do you say, thick forest, not much of a tree line. But my favorite thing about this golf course is the way the fairway looks, because I certainly don't find them too often. Not very much straight holes. Many blind shot, I would say, especially from the tee off. You really have to get yourself practice before you come to this golf club. สุริตปริยาพฤกษานุบาล That was a big hit. Just went over the green here. I mean, you can't deny that on the 18 is quite a lengthy hole for most of the players, especially in B divisions for both boys and girls. But here comes Nasha. Our lone leader for our Class B Girls H Division. And a beautiful shot from Nasha. Certainly a beautiful swing, controlled the ball flight fantastically, and certainly has found herself with another birdie opportunity. She is now already on the top of the leaderboard on the Open Girls divisions at -2. Young lady from Chiang Mai. Yeah, hole number 18 is a very long par 4, a tough finishing hole. Certainly with that water hazard on the left-hand side, it's no easy task. But let's take a quick switch to Bavish. Oh, misread that one, Pat. Certainly hear him talking about it as well. I'm sure he was not expecting that ball to break the way it did. Tricky greens. And of course, our young man from Vietnam, Jonathan. And
go ahead and hold that one out. Certainly a firm stroke there. Switch to the 18th. Panapisa. That will be a long par save. I mean, Pat, look at how cool the umbrellas are these days, the patterns on there, Colorful the outfits. You know, certainly the way our golfers are dressing out here, certainly trying to show their personality, characteristic through their outfits as well. Which you are see, important. Yes, absolutely. For these juniors to be able to express themselves in every way possible. You see Nasha always in the black. Always the stealthy black. And Surit mostly Yeah. wearing a trousers Yes. and long pants. Surit Priya. Second place finish this year at Junior World Invitation, Pat. Mm-hmm. Ooh, and see if she could find some spin on that ball. Not quite. That thing will release all the way to the front of the green. Will leave her a lengthy par save there for Surit Priya. Yeah, Pat, we like that thin a bit. Yeah, we like to highlight the boys so far because we've seen a lot of the boys play this morning. But this group right here, Pat, I guarantee you these are the next three superstar here in Thailand. Next gen. Panapisar, Nacha, Surit Priya. Certainly the three names you will hear very, very often. And certainly we hope to see him on the biggest stage of golf, on the LPGA Tour. Yeah, so nice to see so many Thai ladies golfers on the LPGA Tour nowadays, these days, Pat. That is certainly giving motivation for the next generation. Surit Priya will go first with her par save to remain at even par. Important par save here. Oh my goodness gracious, that was just one revolution shy of finding the bottom of that cup, folks. Oh man, one over par now for Surit Priya. A couple of shots back. But the tail of the tape so far is everybody's chasing Nasha in the black there. Panapisar will go first, aka Jadar, with her birdie attempt. Ooh! Ooh! Goodness gracious. That lip is certainly very sharp this morning, Pat. It is. Alright, Nasha to extend her lead to 3 under par. That will be at least 4 shot leads in the B girls. That was close. Well, 2 under par after first 9.
All right. Panepisar, go ahead and tap that one in. She has 9 more holes to go. For the folks at home, be sure to keep your eye out for this pairing. Certainly lots of juicy holes left for the back 9. But for this morning, the English commentation version has come to an end. For those of you that don't know, we have Thai and English commentation. Certainly stick around to hear the beautiful voice of Pat Sansardi in an all-Thai commentation version. We certainly will be missing her at our post-round interviews, but me and Tay will be out there trying to get the juicy bits, trying to understand where these players are coming from, trying to hear what the golf course was like, what the difficulties were, what the advantages were, what the benefits was. But my name is Nam Padung, and I'm signing out. God bless everybody, and have a wonderful morning. And certainly be sure to tune in with us for the rest of our tournament. Thank you, Nam. I'll be seeing you tomorrow in our live streaming start at 9 a.m. ค่ะก็ต้องขอขอบคุณโปรน้ำนะคะที่เข้ามาร่วมบรรยายเป็นภาษาอังกฤษนะคะหลังจากนี้ก็จะสลับกลับมาเป็นบรรยายภาษาไทยนะคะจนจบการแข่งขันในวันนี้นะคะแต่ก็อย่างที่เรียนท่านผู้ชมไปเมื่อช่วงเช้าว่าเดี๋ยวยังไงเราจะมีการบรรยายภาษาอังกฤษในทุกๆวันนะคะในช่วงเช้าค่ะสำหรับรายการดีๆแบบนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะคะ Trustgolf ศูนย์พัฒนากีฬาด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยจากทั่วโลกธนาคารกรุงเทพบริษัทดีกริม Trust Pharmacy บริษัท Bond Holding The Gents Adidas LeBron LMB Official Media AS Play Trust Live Streaming Bristol Golf Thailand Balance Golf Nutrition อุดมพาณิชย์ครีมกันแดดยูราแว่นกันแดดกูเดอร์ All Polarized No Slip No Bounce สนามกอล์ฟกบินบุรีสปอร์ตคลับจังหวัดปราจีนบุรีครับเมื่อกี้ผมคุยค้างไว้แต่ว่าพอดีโปรแพทเดินขึ้นมาเลยไปที่โปรแพทก่อนเลยชันแต่จริงๆแล้วที่สำคัญแห่งนี้ครับก็คือ KBSC สถานที่ยาวสุดในประเทศไทยที่ระยะอีกที่ 8,075 หลาตรงนี้เลยใช่ครับตอนนี้คือสโลแกนนี้เราเอามาบนโลโก้แล้วเรียบร้อยเพราะว่าจะคอนเฟิร์มว่าอันนี้คือคอร์สที่ยาวสุดในประเทศไทยจริงๆและในเอเชียด้วยนะจริงๆแล้วไม่ยังไม่ครับยังไม่มียาวนี้เหรอมีของที่เมืองจีนครับคอนเซ็ปต์นี้ได้แต่ใดมาครับ 8,075 หลาคือตั้งแต่คนออกแบบเลยนะครับคุณคาโต้ซังเนี่ยก็ได้บอกไว้ตั้งแต่เมื่อ18 ปีที่แล้วตอนที่ท่านได้ออกแบบนะครับท่านก็บอกว่าอีกไม่นานเนี่ยเรื่องของระยะเนี่ยมันจะต้องมาแน่นอนไม่ว่าจะเป็นไดเวอร์เทคโนโลยีต่างๆลูกกอล์ฟเองใช่ถูกต้องรองเท้าตีกายยังมีเลยถุงมือตีกายยังมีเลยใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องของวิชาการครับที่คนไปร่ำเรียนมาก็สามารถที่จะพัฒนาให้วงการกอล์ฟไทยจริงๆต้องบอกด้วยความที่เป็นคนญี่ปุ่นด้วยแล้วก็เทคโนโลยีของด้านที่เรียกว่าเอาไม้หน้าเด้งแล้วกันเมื่อก่อนมีไม้หน้าเด้งแบบเต็มๆที่ยังสามารถเอามาใช้แข่งได้ด้วยญี่ปุ่นก็เป็นเจ้าแรกที่ผลิตออกมาเพราะฉะนั้นมุมมองอุตสาหกรรมตรงนั้นเนี่ยคุณกาโต้มองเห็นหมดแล้วล่ะว่าอนาคตโอ้โหอุปกรณ์เทพทุกอย่างเทพหมดคนบิวอัพร่างกายออกมาได้ไกลเพราะฉะนั้นระยะ 7,000 กว่าหลา 7,218 ที่แล้วอ่ะไม่พอละใช่แล้ว 8,075 หลาแต่ว่าตอนนี้ผมก็คิดว่าเราก็ยังมีศักยภาพไม่ถึงตรงนั้นในบางส่วนแต่ล่าสุดทัวร์นาเมนต์ที่ลงที่ออสไทยแลนด์ทำให้เห็นแล้วว่าศักยภาพคนไทยนี่แหละทำได้ทำได้จริงๆเกือบ20 อันเดอร์ใช่16 อันเดอร์นี่ไม่ธรรมดานะใช่กับระยะนี้ครับเพราะฉะนั้นต้องรอดูครับว่าต่อไปที่นี่ผมมองไปข้างหลังเนี่ยมีพื้นที่ต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้ว่าถ้าวันหนึ่ง 8,075 หลากลายเป็นสนามที่คอร์สระยะปกติหรือว่า
ไม่ได้เป็นคอร์สที่ยาวที่สุดแล้วเนี่ยเราสามารถทำยาวขึ้นได้อีก บวกอีก500 หลาได้ โอ้โหคนลุกเลย Imagine a golf ball with the grip of a tire. That's what you get with Bridgestone's new E12 Contact. Because the contact force dimple and new flexitive cover use contact science similar to Bridgestone's high-performance tires, engineered to create 46% more contact at impact. For more distance and control, drive Bridgestone's E12 Contact. Straight distance, driven by science. このフェースは食いつく。ボールの滑りを抑え、インパクトのパワーを逃がさず伝える。ブリヂストンの接点の科学から生まれた飛ばしの新発想、バイティングフェース。食いつきの差が飛距離の差だ。 B1ST B2HT 誕生。 Hank steps up to the 12th hole. This is a par 5. The odds are... Is he? Are those... Gooders? Oh my, what does it mean, Bob? This bogey golfer's becoming a flamingo golfer! I get it, Bob! From this day forward, a bogey golfer is a flamingo golfer! What's a bogey? It's a flamingo! Wow. Quite fresh indeed. Imagine a golf ball with the grip of a tire. That's what you get with Bridgestone's new E12 Contact. Because the contact force dimple and new flexitive cover use contact science similar to Bridgestone's high-performance tires, engineered to create 46% more contact at impact. For more distance and control, drive Bridgestone's E12 Contact. Straight distance, driven by science. このフェースは食いつく。ボールの滑りを抑え、インパクトのパワーを逃がさず伝える。ブリヂストンの接点の科学から生まれた飛ばしの新発想、バイティングフェース。食いつきの差が飛距離の差だ。 B1ST B2HT 誕生。 Hank steps up to the 12th hole. This is a par 5. The odds are... Is he? Are those... Gooders? Oh my, what does it mean, Bob? This bogey golfer's becoming a flamingo golfer! I get it, Bob! From this day forward, a bogey golfer is a flamingo golfer! What's a bogey? It's a flamingo! Wow. Quite fresh indeed.
Imagine a golf ball with the grip of a tire. That's what you get with Bridgestone's new E12 Contact. Because the contact force dimple and new flexitive cover use contact science similar to Bridgestone's high-performance tires, engineered to create 46% more contact at impact. For more distance and control, drive Bridgestone's E12 Contact. Straight distance, driven by science. このフェースは食いつく。ボールの滑りを抑え、インパクトのパワーを逃がさず伝える。ブリヂストンの接点の科学から生まれた飛ばしの新発想、バイティングフェース。食いつきの差が飛距離の差だ。 B1ST B2HT 誕生。 Hank steps up to the 12th hole. This is a par 5. The odds are... Is he? Are those... Gooders? Oh my, what does it mean, Bob? This bogey golfer's becoming a flamingo golfer! I get it, Bob! From this day forward, a bogey golfer is a flamingo golfer! What's a bogey? It's a flamingo! Wow. Quite fresh indeed. Imagine a golf ball with the grip of a tire. That's what you get with Bridgestone's new E12 Contact. Because the contact force dimple and new flexitive cover use contact science similar to Bridgestone's high-performance tires, engineered to create 46% more contact at impact. For more distance and control, drive Bridgestone's E12 Contact. Straight distance, driven by science. このフェースは食いつく。ボールの滑りを抑え、インパクトのパワーを逃がさず伝える。ブリヂストンの接点の科学から生まれた飛ばしの新発想、バイティングフェース。食いつきの差が飛距離の差だ。 B1ST B2HT 誕生。 Hank steps up to the 12th hole. This is a par 5. The odds are... Is he? Are those... Gooders? Oh my, what does it mean, Bob? This bogey golfer's becoming a flamingo golfer! I get it, Bob! From this day forward, a bogey golfer is a flamingo golfer! What's a bogey? It's a flamingo! Wow. Quite fresh indeed.
ค่ะก็กลับมารับชมการแข่งขันกันต่อนะคะในวันแรกของการแข่งขัน Junior Asian Tour รายการที่ 5 นะคะก็มาอยู่ในกลุ่มของรุ่นอายุ A Boys นะคะสุภกรแล้วช็อตลูกนี้เข้ามานี่ยอดเยี่ยมค่ะปวรรัตน์ก็ขึ้นมามีโอกาสพัดเบอร์ดี้เช่นกันนะคะต้องบอกว่าตอนนี้นี่ในกลุ่มอายุ A Boys ผู้นำนี่มี 2 คนด้วยกันนะคะนั่นคือวิทยางามหอมที่3อันเดอร์พาร์แล้วก็คิมดองวุกนักกอล์ฟจากเกาหลีไปมานี่คิมดองวุกนี่ต้องบอกว่ามาจากไหนก่อนจบ9หลุมแรกนี่มี3เบอร์ดี้โบกี้ฟรีนะคะแล้วถ้าเราจำกันได้เมื่อช่วงเช้านี่วิทยางามหอมจริงๆตอนแรกขึ้นไปถึง4 อันเดอร์แล้วนะคะก็มาอัปเดตสกอร์กันสักเล็กน้อยค่ะอันนี้เป็นสกอร์ที่อัปเดตไปช่วงก่อนหน้านี้นะคะที่อัจฉริยะยังอยู่ที่-4อยู่ตอนนี้ต้องบอกว่าสกอร์เพิ่งจะหล่นลงมาอยู่ที่3อันเดอร์พาร์นะคะเท่ากันกับคิมดองบุกนะคะขออภัยนะอัจฉริยะอยู่ในรุ่น B Boys นะคะตอนนี้ต้องบอกว่าอ่านลิเดอร์บอร์ดไม่ทันต้องขออภัยจริงๆวิทยางามหอมนะที่หล่นลงมาอยู่ที่3อันเดอร์พาร์นะแต่ว่าอัจฉริยะยังอยู่ที่4อันเดอร์พาร์อยู่ก็ยังเป็นผู้นำในกลุ่มของ A Boys อยู่Open Boys อยู่นะคะนะตอนนี้ก็ต้องบอกว่าบรรยากาศภายนอกเป็นบรรยากาศที่แจ่มใสเมฆค่อนข้างที่จะไม่เยอะไม่หนาเท่าช่วงประมาณ10 โมงแล้วนะเพราะว่าตอนแรกนี่คือใจสั่นเล็กน้อยกลัวว่าจะมีพายุกลุ่มเมฆเข้ามานะเพราะว่าช่วงนี้นี่มีพายุเข้าประเทศไทยด้วยแล้วก็นักพยากรณ์อากาศของเรานี่ก็พยากรณ์ไว้ว่าอาจจะมีฝนฟ้าในช่วงบ่ายของวันนี้ต้องมาช่วยลุ้นกันด้วยนะคะในเรื่องของอากาศก็อยากให้นักกีฬาทุกคนนี่เล่นจบในวันแรกโดยที่ไม่ต้องหยุดการแข่งขันกันนะคะกลุ่มนี้ที่ถือว่าเป็นกลุ่มแรกนะคะที่ออกสตาร์ทมาในช่วงเช้านะคะ8 นาฬิกากลุ่มของ A Boys นะคะสุภกรแล้วก็ปวรวัฒน์ขึ้นมามีโอกาสเป็นเบอร์ดี้ทั้งคู่นะถือว่าอยู่ในระยะที่สามารถพัดลงได้อยู่ปวรวัฒน์นี่สกอร์อยู่ที่+2นะคะแต่ว่าถูกอัปเดตมาจนถึงหลุมที่12เท่านั้นนะคะน้ำหนัก
ลุ้นเบอร์ดี้นี่กลายเป็นว่าต้องมาเซฟพาไกลนะคะสุปกรณ์นี่ขอพัดก่อนเลยเซฟพาสำคัญนะคะเพราะว่าสกอร์ถือว่ายังมีลุ้นกับผู้นำอยู่ เพราะว่าอย่าลืมนี่คือการแข่งขันในช่วงวันแรกเท่านั้นนะคะพลาดง่ายไปหน่อยนะลูกนี้เสียแต้มที่หลุม16แน่นอนแล้วนะคะแต่ต้องมาลุ้นกันว่าหลุมที่ผ่านมาอีก2หลุมเนี่ยออกอะไรบ้างที่เห็นนักกีฬานี่จับมือถืออย่าตกใจนะคะเราไม่ได้ให้เล่นมือถือนะแต่ว่านี่คือการ input digital scorecard นะคะก็คือนักกีฬานี้ก็จะต้องกรอกสกอร์โดยใช้ระบบ digital scorecard โดยใช้แอปพลิเคชันของ Golf Genius นะคะก็จะใช้โทรศัพท์ในการกรอกสกอร์ในแต่ละหลุม Live Score นะคะที่ท่านผู้ชมดูอยู่แล้วก็เป็น Live Score เดียวกันกับที่ทางผู้บรรยายดูอยู่นะคะก็คือเป็นสกอร์ที่นักกีฬานี้กรอกเองกับมือเลยเนื่องจากว่ารายการแข่งขัน Junior Asian Tour นะคะก็นำ Digital Scorecard นะคะมาใช้ด้วยควบคู่กันกับ Scorecard แบบกระดาษปกตินะคะเพื่อที่จะให้นักกีฬาเรียนรู้ในการที่จะใช้ระบบ Digital Scorecard ซึ่งต้องบอกว่าในปัจจุบันนี้มีการใช้ระบบนี้นะคะในหลายทัวร์นาเมนต์ที่ต่างประเทศแล้วนะคะรายการอาชีพก็เช่นกันนะคะบางรายการนี้ก็เริ่มที่จะใช้แล้วกลับมาที่กลุ่มของผู้หญิงกันบ้างนะคะในรุ่นอายุ A Girl 15-18 ปีนะคะแอชลินชูแล้วก็อลิสาอินประสิทธิ์นะคะหลุมนี้เป็นหลุมพา5นะคะเล่นที่ระยะ543หลาแอชลินก็เป็นนักกอล์ฟที่อยู่ในทีม Academy ของ Black Mountain นะคะจะสังเกตว่าเห็นนักกีฬาหลายคนแต่งเสื้อต้องบอกใส่เสื้อผ้าสีคล้ายกันก็คือสีน้ำเงินเข้มแบบนี้หลายคนนั่นคือทีมนักกีฬาจาก Academy เดียวกันทั้งหมดนะคะอลิสาอินประสิทธิ์สกอร์บวก5ตอนนี้นี่ถูกอัปเดตมาถึงหลุม10นะคะก็ยังเหลือระยะพัดเก็บอยู่
ความจริงต้องบอกว่าอลิสา อินประสิทธิ์นี่เป็นนักกอล์ฟฝีมือดีนะคะแล้วก็เป็นทีมชาติไทยด้วยแต่ว่าวันนี้นี่จริงๆออกสตาร์ทมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะไปพลาดออก8ที่หลุม13พา4เสียไปหลายสโตรกเลยทีเดียวก็วันไหนเกมการเล่นไม่เป็นดั่งใจคิดก็ต้องพยายามที่จะเอาโมเมนตัมกลับมาให้ได้นะคะนั่นคือจริงๆต้องบอกเป็น1ข้อที่นักกอล์ฟอาชีพนี่พยายามทำกันทั้งหมดนะคะพยายามตัดให้เร็วที่สุดก็สถานการณ์เดียวกันกับแอชลินนะคะนักกอล์ฟสาวจากสิงคโปร์ลายชัยขาดน้ำหนักไปนิดหนึ่งนี่ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นพัดเซฟพาหรือเปล่านะคะอริสา อินประสิทธิ์กราฟิกขึ้นว่าเป็นพัดเซฟพานะคะตอนนี้ด้วยสกอร์บวก5ต้องบอกว่าต้องลงสถานเดียวนะคะเพื่อที่จะรักษาช่องห่างระหว่างผู้นำตอนนี้นะคะที่นำอยู่ที่1โอเวอร์พาหลายๆอย่างดูจะไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะคะวันนี้ ก็นี่คือภาพบรรยากาศมุมสูงนะของสนาม KBSC นะคะหรือว่ากบินบุรีนั่นเองเชื่อว่าท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะคะก็น่าจะรู้จักสนามนี้กันดีมีจุดเด่นแน่นอนนั่นคือระยะในสนามที่ค่อนข้างไกลนะคะต้องบอกไกลที่สุดในประเทศไทยดีกว่าระยะรวมนี่ยาวถึง 8,075 หลานั่นคือจุดเด่นของสนามแห่งนี้นะคะมีระยะที่ยาวที่สุดในประเทศไทยและเป็นอันดับ10ของโลกนะคะก็สนามแห่งนี้นะถูกออกแบบโดยมิสเตอร์โยชิคาสุกาโตะนะคะซึ่งก็เป็นพวกแบบสนามเดียวกันกับ Treasure Hill Golf Club นะคะที่ชลบุรีแล้วก็เช่นเดียวกันกับสนามหฤพุนชัยนะคะที่ลำพูนก็ถือว่าเป็นนักออกแบบชื่อดังนะคะที่ออกแบบสนามกอล์ฟแห่งนี้จริงๆต้องบอกว่าสำหรับสกอร์ในตอนนี้ในรุ่น Open Girls นะคะคนที่นำนี่กลายเป็นว่ามาจากนักกอล์ฟรุ่นอายุ B Girls นั่นก็คือนัชชานั่นเองที่สกอร์ตัวแดงคนเดียวคือ-2เอริสา เบนทจิตนี่อยู่ในรุ่น A Girls นะคะที่บวก1สุริศปรียามาจาก B Girl เช่นกันนะคะที่บวก1เคซี่แคงบวก2อยู่ที่มาจาก A Girls นะคะปณพิสาบวก2มาจาก B Girls สลับไล่กันมาเลยต้องมาดูว่าสุดท้ายแล้วนะคะจะเป็นรุ่นพี่หรือรุ่นน้องที่คว้าแชมป์ในรุ่นอายุของ Open Division ไปนะ
Imagine a golf ball with the grip of a tire. That's what you get with Bridgestone's new E12 Contact. Because the contact force dimple and new flexitive cover use contact science similar to Bridgestone's high-performance tires, engineered to create 46% more contact at impact. For more distance and control, drive Bridgestone's E12 Contact. Straight distance, driven by science. このフェースは食いつく。ボールの滑りを抑え、インパクトのパワーを逃がさず伝える。ブリヂストンの接点の科学から生まれた飛ばしの新発想、バイティングフェース。食いつきの差が飛距離の差だ。 B1ST B2HT 誕生。 Hank steps up to the 12th hole. This is a par 5. The odds are... Is he? Are those... Gooders? Oh my, what does it mean, Bob? This bogey golfer's becoming a flamingo golfer! I get it, Bob! From this day forward, a bogey golfer is a flamingo golfer! What's a bogey? It's a flamingo! Wow. Quite fresh indeed. Imagine a golf ball with the grip of a tire. That's what you get with Bridgestone's new E12 Contact. Because the contact force dimple and new flexitive cover use contact science similar to Bridgestone's high-performance tires, engineered to create 46% more contact at impact. For more distance and control, drive Bridgestone's E12 Contact. Straight distance, driven by science. このフェースは食いつく。ボールの滑りを抑え、インパクトのパワーを逃がさず伝える。ブリヂストンの接点の科学から生まれた飛ばしの新発想、バイティングフェース。食いつきの差が飛距離の差だ。 B1ST B2HT 誕生。จริงๆต้องบอกวันนี้สภาพสนามนะคะจะบอกว่าง่ายก็ง่ายจะบอกว่ายากก็ยากคือมันง่ายเพราะว่ามันไม่มีลมนะคะแต่ว่ายากตรงที่สนามค่อนข้างร้อนพอสมควรนะคะวันนี้ทำให้นักกีฬานี้น่าจะเหนื่อยพอสมควรเล่นตามระยะการแข่งขันก็จริงนะแต่อย่าลืมว่าระยะทางการเดินของนักกีฬาทุกคนนี่ก็ผ่านระยะ 8,000 กว่าหลาทั้งนั้นนะคะก็ต้องดื่มน้ำให้เพียงพอนะเติมพลังให้กับร่างกายให้เพียงพอ
ก็สำหรับรายการแข่งขันดีๆแบบนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ Trustgolf ศูนย์พัฒนากีฬาด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยจากทั่วโลกธนาคารกรุงเทพบริษัท B Grim Trust Pharmacy บริษัท Bond Holding The Gents Adidas Le Bon LMV Official Media AS Play Trust Live Streaming Bristol Golf Thailand Balance Golf Nutrition อุดมพาณิชย์ครีมกันแดดยูราแว่นกันแดดกูเดอร์ All Pro Life No Slip No Bounce สนามกอล์ฟกบินบุรีสปอร์ตคลับจังหวัดปราจีนบุรีและแน่นอนนะคะครั้งนี้คือรายการที่ 5 ของ Junior Asian Tour ซึ่งในปีนี้เรามีทั้งหมด 6 รายการด้วยกันนะคะหลายๆท่านสอบถามเข้ามาว่ารายการที่ 6 จะเปิดรับสมัครเมื่อไหร่แข่งที่ไหนนะคะก็สำหรับสนามหน้าเราจะไปแข่งขันกันที่สนาม Treasure Hill นะคะที่จังหวัดชลบุรีส่วนการเปิดรับสมัครนะคะก็ต้องรอการแข่งขันรายการนี้จบลงไปก่อนนะคะแนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ยติดตามที่ Facebook Fanpage Junior Asian Tour นะคะทุกการประกาศอย่างเป็นทางการจากทัวร์นะคะจะอยู่ในช่องทาง Facebook ของ Junior Asian Tour อย่างเดียวนะคะออกมาด้วยกันกับวิทยางามหอมนะคะประภังกรมณีวงศ์โอ้โหลูกนี้ตอนได้จะบอกว่าแก้ไขเข้ามาดีต้องเปลี่ยนนะบอกแก้ไขเข้ามายอดเยี่ยมมากแล้วเป็นแต้มนะคะก็ถือว่าตามหลังผู้นำอยู่5 สโตรก5 สโตรกสำหรับรายการแข่งขันเยาวชนและเพิ่งจะวันแรกก็ถือว่ายังไม่ได้ห่างมากนะคะจากตอนแรกเป็นผู้นำร่วมตอนนี้หล่นลงมาอยู่ในอันดับที่2นะคะตามหลังผู้นำ1 สโตรกวิทยางามหอมเกือบลงเหมือนกันน่าจะไม่มีปัญหานะทับอินเซฟพาจากระยะตรงนั้นเป็นนักกอล์ฟอีกคนหนึ่งนะที่มีความเปลี่ยนแปลงเยอะไม่ใช่แค่เรื่องของฝีมือแต่ในเรื่องของฟิสิกอลนะคะในเรื่องของรูปร่างคือต้องบอกว่าน้ำหนักลดไปเยอะมากกลายเป็นหนุ่มแล้วนะคะตอนนี้วิทยาถ้าใครไม่เคยเห็นวิทยาในต้องบอกในเวอร์ชั่นเก่าดีกว่าในเวอร์ชั่นเก่าก่อนหน้านี้ไม่กี่เดือนเองนะคะเมื่อช่วงต้นปีให้ย้อนกลับไปดูใน YouTube Channel นะคะของ Junior Asian Tour นะคะจะเห็นว่าเกมการเล่นและรูปร่างของวิทยาเป็นอย่างไรมาที่เอริสาเบนทจิตลงไปได้น่าจะเป็นแต้มนะคะลูกนี้เดี๋ยวต้องรอสกอร์อัปเดตขึ้นอีกทีหนึ่งนะคะออกมากับเคซี่หรือว่าชีชินแข่งนะคะแต่เธอบอกว่าเรียกเธอเคซี่ก็ได้ง่ายดีเห็นด้วยนะคะขอเรียกว่าเคซี่แล้วกันนักกอล์ฟจากจีนนะคะยอดเยี่ยมลูกนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเบอร์ดี้เหมือนกันหรือเปล่าคู่นี้ต้องบอกว่าตั้งแต่เล่นมาหลุม9หลุม10สกอร์ที่เห็นนี่เหมือนจัดแพริ่งมามวยถูกคู่แล้วเพราะว่าสกอร์นี่คู่ขี้สูสีอยู่ที่ผู้นำในกลุ่มของ A Girls มาตลอดนะแล้วออกกันแค่2 คนด้วยกลับมาที่หลุม16นะคะหลุมนี้เป็นหลุมพา3เล่นที่ระยะ141หลา
ซึ่งวันนี้ตำแหน่งธงนี่ปักลึกเข้าไป11 หลานะคะห่างจากขอบกรีนทางด้านซ้ายมือเพียง10 หลาถือว่าเป็นพาสามที่ไม่ได้ยากเท่าไหร่ถ้าสภาพลมวันนี้เป็นแบบนี้นะคะบนแท่นทีก็คือวิทยางามหอมยอดเยี่ยมลูกนี้ก็ตีเข้ามาทับธงอาจจะสั้นไปสักหน่อยนะน่าจะเหลือประมาณสัก10 หลาจากตรงนั้นจะเห็นว่ามีผู้ชมเป็นใครไปไม่ได้นะคะก็น่าจะเป็นผู้ปกครองนะหรือว่าญาติของนักกีฬานะก็มาเดินเชียร์ในหลายๆกลุ่มนะคะแล้วนี่บนแท่นทีนะคะนี่คือประพังกรเพิ่งชิปอินเบอร์ดี้มาโมเมนตัมกำลังดีแล้วก็มามีโอกาสเห็นลายจากวิทยาด้วยนะคะขอเป็นนักเรียนที่ดีสักหน่อยแต่ต้องรอดูก่อนนะว่าอาจารย์จะดีหรือเปล่าก็อัปเดตสกอร์ในกลุ่มอายุของ A-Boys กันสักเล็กน้อยนะคิมดงวุกนะคะจากประเทศเกาหลีตอนนี้นี่นำเดี่ยวที่3 อันเดอร์พาร์นะคะตามหลังมาติดๆด้วยวิทยางามหอมที่2 อันเดอร์พาร์พักโซรันเมื่อเช้านี้พูดถึงชื่อนี้ไปแล้วนะอยู่ที่-1โฮยีเซียอยู่ที่อีเวนพาเช่นเดียวกันกับนพรุตนะคะสกอร์ถือว่าแพ็กกันค่อนข้างแน่นนะสำหรับ A-Boysวันพรุ่งนี้ถือว่าเป็น moving day น่าจะเป็นวันที่มันพอสมควรขนาดวันแรกนี่ก็ใช้โอกาสจากการที่สภาพลมค่อนข้างนิ่งนี่ตีตัวแดงกันเยอะเหมือนกันนะคะใน A-Boys และ B-Boys ด้วย ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับจูเนียร์เช่นทัวร์นะคะเชื่อว่าตอนนี้น่าจะเป็นรายการที่ใครหลายคนจับตามองเนื่องจากว่าการเซตทัวร์นาเมนต์เป็นในลักษณะของรูปแบบอาชีพนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของที่มีทัวร์นาเมนต์บอร์ดนะคะมีทัวร์นาเมนต์ออฟฟิศมีการให้นักกีฬาลงทะเบียนเหมือนกับการแข่งขันอาชีพนะคะแล้วก็ยังให้นักกีฬาทุกคนเนี่ยลากถุงกอล์ฟกลบไดวอร์ดคลาดทรายเองคือทำทุกอย่างเองเช่นเดียวกันกับรายการแข่งขันเยาวชนที่ต่างประเทศนะคะในแมตช์ใหญ่ๆนี้นักกีฬาก็ต้องทำเองทุกอย่างและที่สำคัญนะคะผู้ติดตามในสนามเราไม่อนุญาตทั้งทัวร์นาเมนต์นะคะไม่อนุญาตให้ใช้รถกอล์ฟจะต้องเดินบนถนนเท่านั้นนะคะก็เหมือนกับรายการอาชีพนั่นเองหลายๆท่านตอนแรกก็สงสัยว่าอ้าวผู้ปกครองขับรถตามไม่ได้หรอจะได้เหนื่อยน้อยหน่อยก็ต้องบอกว่าทางทัวร์นาเมนต์ถูกเซตให้เป็นแบบอาชีพจริงๆนะคะก็จะไม่อนุญาตให้ผู้ติดตามหรือว่าผู้ชมนะคะใช้รถกอล์ฟเพราะว่ามันจะไปรบกวนสมาธิกับนักกีฬากลุ่มอื่นๆได้ในช่วงที่ขับรถหรือว่าเบรกรถนะคะเพื่อกลับขึ้นไปอยู่ที่3 อันเดอร์พาร์นะคะหลังจากไปพลาดเสียโบกี้ที่หลุม14ลูกนี้
ลายทั้งน้ำหนักทางวิทยาก็เหลือระยะเซฟพาอยู่ยังไว้ใจไม่ได้นะระยะนี้ที่กบินบุรีน่าจะพอเห็นอาจารย์แล้วนะประพังกรเป็นนักเรียนที่เชื่อฟังคุณครูนะครับครูไปไหนนี่นักเรียนไปด้วยไม่มีปัญหาในวิทยาระยะเซฟพาตรงนั้นก็ตอนนี้สกอร์บวก3ของประพังกรไม่ได้ถูกอัปเดตจนมาถึงหลุมที่16นะคะตอนนี้สกอร์ถูกอัปเดตมาถึงแค่หลุมที่12แต่ที่แน่ๆเราเห็นว่าหลุม15หลุมที่แล้วในชิปอินไปแล้วนะคะเดี๋ยวต้องรอสกอร์อัปเดตกันอีกทีหนึ่งอย่างที่บอกนะต้องขอออกตัวก่อนเลยว่าถ้าเกิดมีการขึ้นกราฟิกหรือว่าการบรรยายในเรื่องของสกอร์ผิดพลาดประการใดนะคะต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะเพราะว่าเราจะอิงจากไลฟ์สกอร์นะคะซึ่งบางทีเนี่ยอาจจะมีการคีย์สกอร์ไม่ได้ทุกหลุมนะคะแต่พอจบส่งสกอร์เรียบร้อยแล้วเนี่ยสกอร์จะถูกอัปเดตใหม่ทั้งหมดนะคะก็อย่างที่บอกนะคะว่าสนาม KBSC หรือว่ากบินบุรีนะคะอยู่ที่ต้องบอกว่าจุดเด่นอยู่ที่ระยะที่ค่อนข้างไกลแล้วแน่นอนว่าสนามไม่ได้มีแค่ระยะเท่านั้นที่ดีแต่สภาพสนามเนี่ยพร้อมมากสำหรับการจัดการแข่งขันนะคะเพราะว่าผ่านสังเวียนการจัดการแข่งขันระดับอาชีพมาหลายรายการมากๆแล้วจริงๆเดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมารับชมเกมการแข่งขันในช่วงท้ายของวันแรกกันต่อImagine a golf ball with the grip of a tire. That's what you get with Bridgestone's new E12 Contact. Because the contact force dimple and new flexitive cover use contact science similar to Bridgestone's high-performance tires, engineered to create 46% more contact at impact. For more distance and control, drive Bridgestone's E12 Contact. Straight distance, driven by science.このフェースは食いつく。ボールの滑りを抑えインパクトのパワーを逃がさず伝える。ブリヂストンの接点の科学から生まれた飛ばしの新発想バイティングフェース。食いつきの差が飛距離の差だ。 B1ST B2HT 誕生。 Hank steps up to the 12th hole. This is a par 5. The odds are... Is he? Are those... Gooders? Oh my, what does it mean, Bob? This bogey golfer's becoming a flamingo golfer! I get it, Bob! From this day forward, a bogey golfer is a flamingo golfer! What's a bogey? It's a flamingo! Wow. Quite fresh indeed.ค่ะนี่ก็คือกลุ่มที่ออกสตาร์ทมาทางฝั่งหลุมหนึ่งเป็นกลุ่มแรกนะคะปวรวัฒน์
ไม่ต้องรอมาร์กกันก่อนแล้วนะคะสุภกรคือถ้าตีจากนอกกรีนเข้ามาต่อให้ชนลูกของอีกฝ่ายก็ไม่ได้โดนโทษปรับอะไรนะคะเป็นแพทเองก็อาจจะบอกว่าไม่ต้องมาร์กเช่นกันเพราะว่าลูกก็ไม่ได้ขวางหลุมเกิดชิปไปทางขวาแล้วแรงนี่ลูกเพื่อนอาจจะช่วยเบรกด้วยซ้ำแต่ถ้าอยู่บนกรีนเนี่ยคนละเรื่องนะต้องให้มาร์กก่อนไม่งั้นจะมีโทษปรับนะคะโดยสกอร์ตอนนี้บวก2ต้องบอกว่ามีอีกหลายหลุมพอสมควรนะที่สกอร์ยังไม่ได้ถูกอินพุตเข้าไปเดี๋ยวรอพัดนี้เซฟพาจบนะคะแล้วก็ส่งสกอร์ในไลฟ์สกอร์จะมีการอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะยอดเยี่ยมค่ะลูกนี้อย่างน้อยก็ปิดจบหลุม18ด้วยพานะไม่เสียแต้มปวรรัตน์เนตรนินเวรโชติก็จบไปแล้วเช่นกันนะคะสุปกรณ์วัฒนาพฤกษากุลก็อย่างที่เรียนนะคะว่ารายการ Junior Asian Tour นี้ก็จะมีการถ่ายทอดสดแบบไลฟ์สตรีมมิ่งนะคะเหมือนกับรายการอาชีพในเมืองไทยที่เราเห็นหลายๆรายการนะคะไม่ว่าจะเป็น All Thailand PGA Thailand Thailand Mix หรือว่า Thai LPGA นะคะก็จะมีการถ่ายทอดสดโดยใช้กล้องแบบการถ่ายทอดจริงๆนะคะซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องน่ายินดีในรายการเยาวชนในเมืองไทยนะที่มีการจัดไลฟ์สตรีมมิ่งแบบนี้ขึ้นเพื่อให้นักกีฬาทุกคนได้เรียนรู้นะคะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเวทีให้เปิดตัวนักกีฬาก็เหมือนดารานะคะไม่มีเวทีให้แสดงไม่มีหนังให้แสดงก็ดังไม่ได้นะไม่ว่าจะแสดงเก่งแค่ไหนก็ตามนะคะเพราะฉะนั้นรายการ Junior Asian Tour เนี่ยเป็นหนึ่งต้องบอกเป็นหนังหนึ่งเรื่องที่แคสติ้งดาราหลายคนมากๆนะทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติด้วยซึ่งก็มีคอมเมนต์จากต้องบอกว่าอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองต่างชาติเข้ามาบอกว่าขอบคุณการถ่ายทอดสดนะคะที่มีโอกาสทำให้เขาได้ดูลูกผ่านจอโทรทัศน์นะห่างออกไปนี่ 7,000 กว่ากิโลเมตรเบาไว้ก่อนไม่ทันแล้วลูกนี้อาจจะด้วยระยะที่ตีขึ้นมาในช็อต2นะครับมันค่อนข้างไกลพอสมควรกรีนยกพอสมควรด้วยถ้าเป็นไม้ยาวนี่แครี่บนกรีนยังไงก็อยู่ยากนะคะส่วนใหญ่ถ้าเกิดต้องขึ้นไม้ระยะค่อนข้างไกลก็อาจจะต้องแครี่หน้ากรีนไว้ก่อน
นี่ก็เป็นกลุ่มของวพลตั้งเจริญพักสรันแล้วก็นักกอล์ฟจากจีนอีกคนหนึ่งนะคะว่ายีเชียพักสรันทางด้านขวามือของจอน่าจะขึ้นช็อต2ก่อนนะคะสกอร์นี่อยู่ที่1 อันเดอร์พาร์นะคะสำหรับพักสรันอัปเดตมาจนถึงหลุม11แต่ไม่เห็นลูกอยู่บนผิวกรีนลูกนี้ไม่เห็นลูกบนผิวกรีนเช่นกันนะกรีนสะอาดเลยกลุ่มนี้ต้องมาดูว่าใครจะเซฟพาได้นะคะด้วยตำแหน่งธงในวันนี้นี่ลูกที่ตกทรายทางด้านหลังก็ไม่ง่ายแล้วถ้าอีก2ลูกนี่สั้นอยู่หน้ากรีนก็ไม่ง่ายเช่นกันเพราะว่า landing area ค่อนข้างน้อยนะคะธงปักลึกเข้าไปเพียงแค่6 หลาเท่านั้นจริงๆต้องบอกว่าสนามกอล์ฟ KBSC หรือว่ากบินบุรีนี่คือเกมแพลนสำคัญมากนะพลาดไปอยู่ตรงไหนเราเป็นจุดง่ายควรจะเลือกตรงนั้นนะคะก็ตอนนี้อัปเดตลีดเดอร์บอร์ดของ A Boys นะน้องวุกคิมนี่ขยับขึ้นไปที่4 อันเดอร์พาร์แล้วนะคะนำห่าง2 สโตรกวิทยางามหอมพักเจ้าดันเมื่อเราเห็นเมื่อสักครู่นี่ไม่แน่ใจว่าช็อต2ขึ้นมาแล้วลูกไปไหนนะแต่ว่าก็ยังอยู่ที่สกอร์-1อยู่นพารุตแล้วก็ทิมริชเชอร์นี่ก็เพิ่งเห็นชื่อขึ้นมาอยู่ที่อีเวนต์พานะคะกดมาดูสกอร์ของทีมริชเชอร์ก็ตีโหดเหมือนโกรธใครมาเหมือนกันนะช่วง9 หลุมแรกนี่ออกสตาร์ทไม่ดีนะคะแต่ว่ามีช่วงที่ได้4 เบอร์ดี้ติดแต่ที่แน่ๆเดี๋ยวมาดูช็อตสำคัญช็อตนี้ก่อนนะคะวพลตั้งเจริญตอนนี้สกอร์อยู่ที่+2นะคะระเบิดทรายลงเนินแล้วทำได้ดีจัดด้วยบอกแล้วนะคะว่านักกีฬาทำทุกอย่างนะตกทรายก็ต้องพลาดทรายเองนะคะกรบไดวอร์ดเองเช่นกันวพลตั้งเจริญจริงๆถือว่าเป็นนักกอล์ฟอีกคนหนึ่งที่แต่เดี๋ยวมาดูช็อตนี้ของพักสรันกันก่อนนะคะหลุดเข้าไปทางด้านซ้ายมือตรงนั้นนี่น่าจะเป็นบังเกอร์ด้วยซ้ำน่าจะโดนบางไปหน่อยนะลูกนี้โอกาสเสียแต้มค่อนข้างสูงแต่ถ้าเสียก็ขอให้เสียแต้มเดียวนะคะโอ้โหที่ว่าไม่เห็นลูกว่ายีเซียตรงนี้ต้องบอกว่ายากจัดนะไม่มีอะไรยากกว่าตำแหน่งตรงนี้แล้วระยะระเบิดทรายนี่เกือบ30 หลานะคะจุดตกน้อยทางลงเกิดคิดอยากเป็นกัปตันขึ้นมานี่ลูกนี้ระเบิดบินขึ้นไปนี่สโลปหน้าเกรนนี่เทไหลลงไปอีกเยอะนะคะลายลูกอาจจะไม่แย่ก็จริงแต่ว่า
ลายยืนนี่ไม่ง่ายนะทางขวาสูงทุกครั้งที่บอกว่าไม่ง่ายไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาเยาวชนหรือว่านักกีฬาอาชีพคือทำได้ดีหมดเลย ยอดเยี่ยมนะคะลูกนี้กลับมาที่กลุ่มของผู้หญิงกันบ้างนะคะ A Girls Ashlyn Chu เอรสายอินประสิทธิ์ก็ถือว่าเดินทางมาถึงหลุม 9 ซึ่งก็คือหลุมจบแล้วนะคะกลุ่มนี้คือกลุ่มที่ออกสตาร์ทมาในฝั่งหลุม 10เป็นกลุ่มแรกนะคะแอชลินชูก็เป็นอีกหนึ่งนักกอล์ฟจากสิงคโปร์นะที่อยู่ในทีมของ Black Mountain ต้องบอกเป็น Academy ที่เปิดขึ้นมาใหม่นะที่สนามแห่งนี้แล้วก็จริงๆก็รวบรวมนักกีฬาที่ฝีมือดีหลายๆคนอยู่ในนั้นนะคะขึ้นมามีโอกาสพัดเบอร์ดี้ดูว่าจะปิดกล่องด้วยเบอร์ดี้หรือเปล่านะเอริซาอิมประสิทธิ์จริงๆต้องบอกว่าเกมของเธอวันนี้หลายๆครั้งที่เห็นเนี่ยมันก็ไม่ถึงกับว่าไม่ดีขนาดนั้นแต่ว่ามันมีหลุมที่ไปสะดุดนะครับหลุม13พา4ออก8ก็ทำให้พลาดเสียแต้มไปเยอะพอสมควรในหลุมเดียวนะคะเชื่อว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งคนในวันนี้ที่เห็นขึ้นมานี้ต้องมีการซ่อมไม่เรื่องในช็อตไดรฟ์ก็ลูกสั้นอย่างแน่นอนถึงจนได้แอบลุ้นด้วยข้อเก่งมากหล่นไปเหลือต้องบอกลดไปเหลือ3โอเวอร์พาร์นะคะ3โอเวอร์พาร์จริงๆก็ไม่ได้ห่างจากผู้นำใน A Girls เท่าไหร่นะคะที่ตอนนี้ผู้นำเป็นเคซี่แล้วก็เอริสาบินทจิตนะคะที่1โอเวอร์พาร์แต่ที่แน่ๆแอชลินนี่เห็น 2-3 หลุมน่าจะมีปัญหาในเรื่องของพัดด้วยนะก็ยังอยู่ในช่วงของการเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะคะสำหรับแอชลินชูก็ตอนนี้หลายๆกลุ่มเริ่มจะทยอยขึ้นมาส่งสกอร์จบบนคลับเฮาส์แล้วนะคะเดี๋ยวโปรน้ำนะที่บรรยายภาษาอังกฤษไปในช่วงเช้าก็จะทำหน้าที่สัมภาษณ์นักกีฬาหลังจบการแข่งขันนะคะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้หลังจากที่เราเริ่มไลฟ์สตรีมมิ่งนี่เราน่าจะทราบนะในข้อมูลของวันแรกสำหรับหลายๆคนว่าเกิดอะไรกันขึ้นตัวแดงเยอะเพราะเหตุใดหรือว่าบวกเยอะไปพลาดที่หลุมไหนเพราะเหตุใดนะคะก็อย่างที่บอกนะว่าสนาม KBSC นี่จริงๆก็อยู่ห่างจากกรุงเทพไม่ได้มากนักนะคะสามารถขับรถมาแล้วก็อยู่สัก2วัน1คืนได้ที่นี่ก็มีโรงแรมให้เสร็จสรรพนะคะมีสระว่ายน้ำมีสนามไดรฟ์ที่ให้บริการนะเปิดตั้งแต่ 6 นาฬิกาถึง 4 ทุ่มต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้นะหาสนามไดรฟ์ที่เปิดถึง 4 ทุ่มในต้องบอกว่าที่ไม่ใช่กรุงเทพเนี่ยค่อนข้างยากพอสมควรนะคะแต่ว่าที่นี่เนี่ยให้บริการถึง 4 ทุ่มและระยะ drive นะคะสามารถ drive ได้ถึง400 หลาด้วย
แล้วก็มีร้านอาหารให้บริการนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยหรือว่าอาหารนานาชาตินะคะก็สามารถจัดในเรื่องของงานเลี้ยงงานสัมมนาได้ด้วยติดต่อที่สนามได้เลยนะคะกบินบุรีกลับมาที่กลุ่มของวพลพักสรันวอยีเซียกันนะที่หลุม 16 141 หลาถึงกลางกรีนพาสามหลุมนี้อย่างที่เรียนนะคะว่าถ้าเกิดสภาพลมค่อนข้างนิ่งนี่ถือว่าเป็นพาสามที่ไม่ได้ยากนะด้วยระยะของมันด้วยนะคะไม่ได้ไกลมากแล้วก็บวกกับตำแหน่งธงในวันนี้ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะคะปักลึกเข้าไปเพียงแค่11 หลายอดเยี่ยมค่ะลูกนี้วพลตั้งเจริญเป็นนักกอล์ฟอีกหนึ่งคนที่ผ่านสังเวียนการแข่งขันในระดับต่างประเทศมาเยอะพอสมควรนะคะอยู่บนผิวกรีนก็จริงแต่ว่าลายจากตรงนั้นอาจจะมีระยะต้องพัดแล้วก็ให้น้ำหนักให้ดีพอสมควรนะเพราะว่าเป็นทางลงเนินพักสรันโตประเสริฐปัจจุบันนี้ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนธงชัยใจดีไตรวิเทศศึกษานะคะก็เรียนกอล์ฟอยู่ในต้องบอกเรียนกอล์ฟอยู่กับธงชัยใจดีกอล์ฟอะคาเดมี่ที่จังหวัดลพบุรีนะคะลูกนี้พลาดไปเล็กน้อยแต่พลาดตำแหน่งตรงนั้นไม่มีปัญหาเลยนะ landing area เยอะพอสมควรมีโอกาสหวังเบอร์ดี้จากนอกกรีนได้ด้วยซ้ำมาดูกลุ่มนี้กันบ้างนะจริงๆรอแต่ตั้งแต่เช้าแล้วนะมีโอกาสทีมงานหามาให้จนได้นะพลกิจภาวิชัยนี่เล่นก่อนเลยนะอยู่ข้างหน้า สุดยอดอะพลกิจนพรสผู้จันทร์ก็ไม่มีใครยอมใครนะใน A-Boys กลุ่มนี้ออกมาด้วยกันอีกคนนะคะโจนาธานนักกอล์ฟจากมาดากัสการ์นะคะโจนาธานนี่น่าจะตีช็อต2มาแล้วนะแต่ว่ายังไม่เห็นลูกบนผิวกรีนเดี๋ยวต้องมาดูว่าพลาดไปอยู่ตรงไหนโจนาธานก็เป็นอีกหนึ่งนักกอล์ฟที่อยู่ในทีมของ Academy ที่ Black Mountain นะคะสังเกตง่ายๆวันนี้จะมาในทีมเสื้อสีกรมนะคะ
ก็มีทั้งนักกอล์ฟต่างชาติแล้วก็นักกอล์ฟไทยแล้วก็นักกอล์ฟทีมชาติด้วยนะคะช็อตนี้น่าสนใจต้องมาดูว่าโจนาธานจะเลือกเล่นแบบไหนนะจะบัมแอนดันเข้ามาหรือจะโยนให้ติดสปินแล้วไหลซึมเข้ามาเพราะจริงๆจุดตกนี่มีไม่เยอะเท่าไหร่นะก็ขึ้นอยู่กับว่าลายลูกกอล์ฟดีหรือเปล่าอยู่ลายดีตามหญ้าก็สามารถเลือกเล่นโยนเข้ามาได้เลยนะเพราะว่าลูกก็จะติดสปินค่อนข้างง่ายแต่ถ้าลายไม่ดีเนี่ยบัมแอนดันเซฟไปเยอะนะดีค่ะลูกนี้ชิปทำหน้าที่แล้วเหลือพัตเตอร์ต้องทำงานสักหน่อยขึ้นมาพัดเบอร์ดี้ไลน์บนนะคะนพรุษลงจะขยับเป็นตัวแดงที่1อันเดอร์พาร์เราจะตามหลังผู้นำอย่างดงบุกคิม2สโตรกยอดเยี่ยมค่ะลูกนี้เป็นนักกอล์ฟฝีมือดีคนหนึ่งนะนพรุษผู้จันทร์สกอร์ของนพรุษนี่ถูกอัปเดตมาจนถึงหลุม13นะคะเดี๋ยวต้องรอว่าหลุมที่แล้วนี่ออกอะไรแต่ถ้าเป็นพาก็จะอยู่ที่1อันเดอร์พานะหลังจากจบหลุม14ขออภัยนะหลังจากจบหลุม15เพื่อขยับขึ้นไปที่1อันเดอร์พาเช่นกันนะสถานการณ์เดียวกันเลยดูเนี่ยดูในจอคิดว่าจะลงน่าจะเป็นพัดเซฟพานะถ้าช็อต2มาหน้ากรีนลายไม่พอนะลูกนี้โจนาธาน ก็เหลืออีก3หลุมให้เล่นนะคะสำหรับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มรองสุดท้ายของทั้งฝั่งหลุม1กลับมาที่เอร์สายประสิทธิ์แล้วก็เคซี่นะคะ
ฟพานะคะเคซี่สโตรกดีค่ะลูกนี้ก็ถ้าสกอร์ถูกคีย์มาถูกต้องนะเคซี่จะจบด้วยสกอร์บวก1นะคะส่วนเอริสาเบนทจิตนี่สกอร์อีเวนต์พาจนถึงหลุมที่16นะคะแล้วก็เมื่อสักครู่นี่ทีมงานบอกว่าไปพลาดเสียโบกี้ที่หลุม18นี่นะคะเดี๋ยวต้องมาดูตอนส่งสกอร์กันอีกทีหนึ่งว่าสกอร์จะออกเท่าไหร่นะสำหรับเอริสาเบนทจิตแต่เดี๋ยวกลับมาดูนพรุตผู้จันทร์ที่หลุม16ก่อนนะคะ141หลาพา3ระดับธงก็จริงแต่พลาดขวาไปนิดนึงนะลูกนี้พลกฤษ ภาวิชัยพลาดไปทางขวาเช่นกันนะคะโกนพรุตเหงาแต่ก็ยังอยู่บนผิวกรีนอยู่นะคะพร้อมใจกันหลุดไปทางขวานี่มันมีอะไรดีกันตรงนั้น คือเข้าใจว่าเป็นแผ่นดินใหญ่ด้วยนะเพราะว่าตำแหน่งธงในวันนี้นี่ปักเบียดมาทางด้านซ้ายห่างขอบกรีนทางด้านซ้ายมือแค่10 หลานะคะก็จริงๆขึ้นขวาธงก็ถูกแล้วแต่จะพร้อมใจขวาขอบกรีนกันไปนิดนึงนะตอนนี้ในกลุ่มอายุของ A-Boys ผู้นำก็ยังเป็นคิมดงวุกนะคะจากเกาหลีที่3อันเดอร์พานะคะตามหลังมาติดด้วยวิทยางามหอมที่2อันเดอร์แล้วก็พักสรันที่1อันเดอร์แต่ก็อย่างที่เรียนนะคะว่าสกอร์ของนักกีฬาบางคนนี่อาจจะไม่ได้ถูกอัปเดตจนมาถึงหลุมที่นักกีฬาเล่นจริงๆนะคะเดี๋ยวบางคนเนี่ยจะต้องรอจนส่งสกอร์เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วไลฟ์สกอร์ถึงจะมีการแก้ไขนะคะ ต้องดูว่าใครจะเล่นก่อนนะนพรุตหรือว่าโจนาธานคือถ้าเกิดดูจากมุมกล้องนี่น่าจะเป็นโจนาธานที่เล่นก่อนนะคะ
น้ำหนักต้องเบาเลยไปพอสมควรนะลูกนี้ส่วนนพรสนี่ก็สกอร์ถูกอัปเดตจนมาถึงหลุมล่าสุดแล้วนะคะก็อยู่ที่-1ตามหลังผู้นำอยู่2สโตรกหลังจากเฉียดแล้วเจ้าตัวรู้แน่นอนนะว่าน้ำหนักนี่จะเฟิร์มไปหน่อยนะคะมีความจะเอาแต้มอยู่ในนั้นนะนพรสลูกนี้สโตรกมาก็น่าจะอยู่ฝั่งเดียวกันนะฝั่งขวาน่าจะพอเห็นลายและน้ำหนักของเพื่อนร่วมกวนแล้วนะพลกฤษ ภาวิชัยถึงหรือเปล่าถือว่าให้น้ำหนักมาดีนะคะตรงนั้นก็เป็นอีกคนหนึ่งนะที่ได้ scholarship นะคะในการศึกษาที่มหาวิทยาลัยลินเซ่วิลสันนะคะก็ซึ่งในปีหน้านี้ก็จะไปศึกษาต่อที่ลินเซ่วิลสันที่เคนทักกี้สหรัฐอเมริกานะคะสำหรับพลกฤษ ภาวิชัยแรงยังเหลือนี่เซฟโบกี้ไกลพอสมควรนะโจนาธานพัดสำคัญนะนพรสตอนนี้อยู่ที่1 อันเดอร์พานะCG ใส่กราฟิกเหมือนรู้ว่าจะพัดไม่ลง แม่พลาดเซฟพาลูกนี้ทำให้กลับไปอยู่ที่เว้นพานะคะโจนาธานนี่ตีแข็งแรงมา2ช็อตลูกนี้นี่ต้องลงแล้วนะเป็นพัดเซฟโบกี้ยังกลับบ้านถูกอันนี้ต้องขอชมแล้วกันเพราะว่าพัดเซฟไกลเหลือเกินต้องขออภัยด้วยตอนนี้ผู้ใหญ่ลิ้นอาจจะพันกันสักเล็กน้อยหลังจากบรรยายภาษาอังกฤษแล้วสลับมาเป็นไทยในช่วงบ่ายนะน่าเสียดายนะว่าพลาดเสียแต้มที่หลุมนี้ทั้งที่อยู่แค่ขอบกรีนนะคะพลาดง่ายไปนิดนึงนพรุษกลับมาอยู่ที่อีเวนต์พานะคะ
ค่ะก็สำหรับรายการดีๆแบบนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ Trustgolf ศูนย์พัฒนากีฬาด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยจากทั่วโลกธนาคารกรุงเทพบริษัทปีกริม Trust Pharmacy บริษัทบอนโฮลดิ้ง The Gents Adidas LeBron LMV Official Media AS Play Trust Live Streaming Bridgestone Golf Thailand Balance Golf Nutrition อุดมพาณิชย์ครีมกันแดดยูราแว่นกันแดด Golder All Polarized No Slip No Bounce สนามกอล์ฟกบินบุรีสปอร์ตคลับจังหวัดปราจีนบุรีผู้นำนะคะคิมดองวุกนักกอล์ฟจากเกาหลีนี่มุมนี้จะเห็นตำแหน่งธงชัดเจนนะว่าปักเบียดทางด้านซ้ายมือจริงๆทางขวานี่ถือว่าแผ่นดินใหญ่นะคะฝากไปได้ฝากมาดีด้วยนะลูกนี้ระดับธงเลยทีเดียวอันนี้ยังเป็นนักกอล์ฟสมัครเล่นอยู่นะคะแต่ถ้าเดินมาด้วยกันนี่อาจจะนึกว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วคือรูปร่างสูงมากจริงๆน่าจะมี190นะเซนติเมตรทิมริชเชอร์ฝากขวามาก็ยังอยู่บนผิวกรีนนะคะแต่ว่าเราเห็นนพรุตนะคะก่อนหน้านี้แล้วที่พัดมาจากลายตำแหน่งตรงนั้นก็ต้องบอกว่าคอนโทรลเรื่องน้ำหนักก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะนรบดินทร์แสวงดีกลุ่มนี้ถือว่าเป็นกลุ่มสุดท้ายที่ออกสตาร์ทมาทางฝั่งหลุมหนึ่งนะคะวันนี้นี่ตีมี1เบอร์ดี้1โบกี้รอบ9หลุมหลังนี่ตีมาต้องบอกว่าพารวดนะคะเดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่เดียวค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมารับชมโค้งสุดท้ายของการแข่งขันวันแรกกันต่อ Imagine a golf ball with the grip of a tire. That's what you get with Bridgestone's new E12 Contact. Because the contact force dimple and new flexitive cover use contact science similar to Bridgestone's high-performance tires, engineered to create 46% more contact at impact. For more distance and control, drive Bridgestone's E12 Contact. Straight distance, driven by science. このフェースは食いつく。ボールの滑りを抑え、インパクトのパワーを逃がさず伝える。ブリヂストンの接点の科学から生まれた飛ばしの新発想。バイティングフェース。食いつきの差が飛距離の差だ。B1ST、B2HT 誕生。Hank steps up to the 12th hole. This is a par 5. The odds are... Is he? Are those... Gooders? Oh my, what does it mean, Bob? This bogey golfer's becoming a flamingo golfer! I get it, Bob! From this day forward,
forward, a bogey golfer is a flamingo golfer. What's a bogey? It's a flamingo! Wow. Quite fresh. ค่ะก็กลับมารับชมเกมการแข่งขันกันต่อนะคะหลายๆ กลุ่มก็เหลือไม่กี่หลุมแล้วนะก็จะจบการแข่งขันในวันแรกของ Junior Asian Tour รายการที่ 5 ในปี 2023 นะคะมุมนี้นี่มุมเดียวกันกับโจนาธานก่อนหน้านี้เลย ทางลงไหลขวานะลูกนี้นรบดินทร์ทองเบาไว้ก่อนเหมือนกันกับลูกของโจนาธานเลยนะคะคือพอเลยสันเนินตรงนั้นก่อนถึงธงสักประมาณเกือบ1 คันธงนะจะเป็นสโลปลงเนินมาพอสมควรบวกกับในช่วงบ่ายนะตอนนี้นี่เกือบบ่ายโมงแล้วกรีนก็น่าจะเฟิร์มขึ้นแล้วนะคะทีมริชเชอร์น้ำหนักลายสุดยอดอันนี้ปรบมือให้จริงๆเจ้าตัวก็น่าจะรู้ว่ามีความหมายแค่ไหนนะคะวันนี้ทั้งหมดมี6เบอร์ดี้นะสำหรับทีมเรเชอร์แต่ว่าหลุม1หลุม2หลุม3ที่ออกสตาร์ทมาเนี่ยไม่ดีนะคะหลุมแรกออกดับเบิลหลุม2ดับเบิลหลุม3โบกี้เรามาได้4เบอร์ดี้ติดด้วยนะคะหลายอารมณ์พอสมควรก็ถือว่าเป็นนักกอล์ฟตัวใหญ่อีกคนหนึ่งที่สกอร์แบบนี้คือโบกี้หรือว่าเสียแต้มเยอะก็จริงแต่เบอร์ดี้เยอะเนี่ยจริงๆถือว่าเป็นข้อดีนะคะระยะ drive ไม่น่ามีปัญหาถ้าดูจากความสูงนะของทีมมาดูผู้นำนะคิมดองวุกตอนนี้สกอร์อัปเดตมาถึงหลุม14ขึ้นไปอยู่ที่4 อันเดอร์พาร์แล้วนะคะลูกนี้พัดเบอร์ดี้ไม่ลงก็ถือว่าเป็นข่าวดีของผู้ตามนะที่ผู้นำไม่ได้ขยับเพิ่มเซฟพาไกลค่ะนรบดินทร์ลูกนี้ลงก็เพื่อรักษาสถิติในช่วง9หลุมหลังและยังไม่พลาดเสียโบกี้เหนียวยิ่งกว่าตังเมก็พัตเตอร์นรบดินทร์ลูกนี้นะคะถือว่าเป็นโมเมนตัมที่ดีเพื่อเดินเข้าสู่2หลุมสุดท้ายนะนรบดินทร์สำหรับไลฟ์สตรีมมิ่งพรุ่งนี้นะคะก็จะเริ่มในเวลาเดียวกันนะคะก็คือตั้งแต่ 9 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะจนจบการแข่งขันก็เช่นเดิมนะคะว่าในช่วงเช้านี้เราจะมีการบรรยายเป็นภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็หลังจากนั้นสักหลังประมาณ 11 โมงนะคะก็จะเป็นบรรยายภาษาไทยจนจบการแข่งขันพรุ่งนี้ถือว่าเป็น moving day นะคะสำหรับทั้ง2 division เลยก็ต้องมาดูกันว่าสภาพสนามในวันพรุ่งนี้จะแตกต่างกับวันนี้มากน้อยแค่ไหนนะที่แน่ๆเนี่ยวันนี้ไม่มีลมเลยอย่างที่เห็นจะบอกว่าดีกับนักกีฬาก็ดีแหละแต่ข้อไม่ดีคือนักกีฬาน่าจะเหนื่อยพอสมควรเพราะว่าข้างในสนามนี้น่าจะร้อนจัดนะคะ
มาด้วยระยะของ KBSC ที่ระยะเต็มของสนามเนี่ยยาวถึง 8,075 หลาอย่างที่เรียนนะคะว่านักกีฬาเล่นตามระยะของเขาก็จริงแต่เขาต้องเดินผ่าน 8,000 กว่าหลาเนี่ยเหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นระยะการเดินลากถุงกอล์ฟเนี่ยเหน็ดเหนื่อยกว่าสนามอื่นแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราไปดูเบื้องหลังการถ่ายทำโฟโตคอลของนักกีฬาเมื่อวานนี้ในรายการนี้ในธีมฮาโลวีนกันสักเล็กน้อยค่ะ Imagine a golf ball with the grip of a tire. That's what you get with Bridgestone's new E12 Contact. Because the contact force dimple and new flexitive cover use contact science similar to Bridgestone's high-performance tires, engineered to create 46% more contact at impact. For more distance and control, drive Bridgestone's E12 Contact. Straight distance driven by science. このフェースは食いつく。ボールの滑りを抑えインパクトのパワーを逃がさず伝える。ブリヂストンの接点の科学から生まれた飛ばしの新発想バイティングフェース。食いつきの差が飛距離の差だ。 B1ST B2HT 誕生。 Hank steps up to the 12th hole. This is a par 5. The odds are... Is he? Are those... Gooders? Oh my, what does it mean, Bob? This bogey golfer's becoming a flamingo golfer! I get it, Bob! From this day forward, a bogey golfer is a flamingo golfer! What's a bogey? It's a flamingo! Wow. Quite fresh indeed. Imagine a golf ball with the grip of a tire. That's what you get with Bridgestone's new E12 Contact. Because the contact force dimple and new flexitive cover use contact science similar to Bridgestone's high-performance tires, engineered to create 46% more contact at impact. For more distance and control, drive Bridgestone's E12 Contact. Straight distance driven by science.
このフェースは食いつく。ボールの滑りを抑えインパクトのパワーを逃がさず伝える。ブリヂストンの接点の科学から生まれた飛ばしの新発想バイティングフェース。食いつきの差が飛距離の差だ。 B1ST B2HT 誕生。 Hank steps up to the 12th hole. This is a par 5. The odds are... Is he? Are those... Gooders? Oh my, what does it mean, Bob? This bogey golfer's becoming a flamingo golfer! I get it, Bob! From this day forward, a bogey golfer is a flamingo golfer! What's a bogey? It's a flamingo! Wow. Quite fresh. มาดูกันที่แฟร์เวย์หลุม 18 นะคะ กลุ่มของ A Boys วัพล ภักษรันห้วยเยเชียแต่ว่าเห็นทางด้านขวามือของจอนั่นน่าจะเป็น Tournament Director นะคะแล้วก็กำลังดูอยู่ว่าจะเป็นลูกของใครแต่ที่นี่เดี๋ยวกลางจอตรงนี้นะคะใส่เสื้อสีเทาวัพลน่าจะตีช็อตขึ้นมาก่อนวัพลแล้วก็ภักษรันนะคะเพราะฉะนั้นอีกลูกหนึ่งที่มีปัญหาน่าจะเป็นของห้วยเยเชียว่าผลลูกนี้สุดยอดมีโอกาสปิดกล่องด้วยเบอร์ดี้นะคะภักษรันนี่น่าจะเล่นก่อนนะคะถ้าห้วยเยเชียตรงนั้นนี่เหมือนจะเสียดรอปน่าจะตีเข้าไปตกน้ำทางด้านซ้ายมือนะคะภักษรันนี่สกอร์อัปเดตมาจนถึงหลุม14บวก3รอบแรกนี่ตี2อันเดอร์นะแต่ว่าทางฝั่งหลุม10นี่ไปพลาดเสียหลายหลุมล้อมธงไว้หมดแล้วนะคะภักษรันแล้ววพลโฮยีเซียนี่เมื่อสักครู่เห็นว่าดรอปนะคะน่าจะเสียดรอปตรงนั้นถ้าเสียดรอปช็อตนี้ก็ขึ้นช็อตที่3นี่ทีช็อตพลาดไปพอสมควรนะสำหรับว่าเยเชียแล้วพลาดไปอยู่ในตำแหน่งที่ ดรอปแล้วนี่ก็มุมเข้าธงก็ยังยากอยู่นะด้วยต้นไม้สูงตรงนั้นแล้วก็รัฟที่เหนียวคือต้องบอกว่ารัฟในสัปดาห์นี้ของการแข่งขันนะคะต้องบอกว่าหนาและเหนียวพอสมควรคือเนื่องจากว่ามี2ปัจจัยนั่นก็คือก่อนหน้าที่จะถึงสัปดาห์แข่งขันของจูเนียร์เอเชียนทัวร์เนี่ยได้มีการแข่งขันกอล์ฟรายการอาชีพไปนะก็ทางสนามแน่นอนก็เซตสนามให้มีระดับความยากต้องบอกว่ายากมากๆสำหรับรายการอาชีพนะคะรัฟเป็นปัจจัยหนึ่งก็คือเลี้ยงรัฟให้ยาวนั่นเองบวกกับก่อนที่จะถึงวันแข่งขันนะมีพายุเข้าประเทศไทยทำให้มีฝนตกโปรยปลายลงมาหญ้าก็ยาวขึ้นไปอีกนะคะก็ตอนนี้มาอัปเดตสกอร์ใน Open Boys นะคะตอนนี้กลายเป็นว่าผู้นำนี่มีร่วมกัน2คนนั่นก็คืออัจจารวิทย์และคิมดงวุกนะคะแต่ต้องบอกว่าอัจจารวิทย์เนี่ยอยู่ในรุ่น Division B Boys ส่วนคิมดงวุกเนี่ยอยู่ในรุ่น A Boys
ก็4 ออนนะคะวิเชียเสียแน่ๆ1 แต้มนะที่หลุมนี้ก็ต้องพยายามพัดเซฟโบกี้ระยะไกลพอสมควรเขาไม่ต้องรีบนะคะทั้งพักสรันทั้งว่าพลรอก่อนดูลายก่อนได้เลยนะคะตีเข้ามามีโอกาสพัดเบอร์ดี้ใกล้กันทั้งคู่จริงๆต้องบอกว่าน่าเสียดายเหมือนกันนะสำหรับห้วยยีเซียสกอร์มานี่ไม่ใช่ไม่ดีนะคะแต่มาพลาดเสียที่หลุม18ในน้อยต้องเป็นดับเบิลแน่นอนนะคะที่พลาดเสียคะแนนที่หลุมนี้ก็มาพลาดเสีย2คะแนนที่หลุม18นะเดี๋ยวต้องรอสกอร์อัปเดตหลุม15 16 17กันอีกทีหนึ่งนะคะรอส่งสกอร์ก่อนสำหรับห้วยยีเซียเดี๋ยวกลับมาดูที่ผู้นำกันก่อนนะคะคิมดงวุกนี่ก็อยู่ที่แฟร์เวย์หลุม17นะคะพา5เห็นในมือนั่นหยิบน่าจะเป็นไดรเวอร์ของไม้แฟร์เวย์หลุมนี้ระยะ540 หลานะคะดอกเล็กขวาไปซ้ายเล็กน้อยลุ้นลูกนี้ต้องลุ้นสักหน่อยแล้วเพราะว่าไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่าตรงนั้นเข้ามานี่น่าจะหลุดไม่บังเกอร์ก็เลดเพนัลตี้แอเรียเลยนะคะนี่น่าจะสู้ช็อต2ขึ้นมาด้วยซ้ำนะคะจากตำแหน่งตรงนั้นที่ขึ้นทีช็อตมาไกลกันทั้งหมดเลยนะสำหรับกลุ่มนี้นี่นะจะหลุดไปทางขวาเล็กน้อย เล็กน้อยจริงๆนะอยู่ขอบกรีน
ก็มาอัปเดตลีดเดอร์บอร์ดของ Open Girls กันหน่อยนะคะเอริสาบินทจิตนะคะจบไปแล้วนะส่งสกอร์ไปเรียบร้อยด้วยสกอร์+1นะคะแล้วก็เคซี่+1เช่นกันกลายเป็นว่านำร่วมกันซะอย่างนั้นนะคะที่รุ่นอายุ Open Girls และแน่นอนนะในรุ่นอายุ A Girls เช่นกันนัชชาตอนแรกที่เป็นผู้นำ-2นี่ตอนนี้ช่วง9หลุมหลังตีไปพลาดพอสมควรนะคะอยู่ที่+2แล้วก็ยังไม่จบนะยังเหลือหลุมให้เล่นอยู่เช่นเดียวกันกับสุริตปรียานะคะออกมาในกลุ่มเดียวกันกับนัชชา2คนนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นตัวแทนหมู่บ้านของกลุ่มรุ่นอายุ B Girls นะคะเอริสาอินประสิทธิ์จบไปแล้วที่สกอร์+3มามืดที่น่ากลัวแพทว่าน่าจะเป็นเอริสาอินประสิทธิ์เพราะทั้งระยะไดรฟ์ของเธอระยะเหล็กเนี่ยตีถึงอยู่แล้วด้วยระยะ 6,227 หลานะคะแต่ว่าวันนี้เกมของเธออาจจะไม่ได้เฉียบคมเท่าไหร่ต้องมาดูวันพรุ่งนี้ว่าทุกอย่างจะถูกปรับและแก้ไขและเป็นอย่างไรกันบ้างสามารถตีอันเดอร์ลึกๆได้เลยนะคะสำหรับเอริสาอินประสิทธิ์ทีมริชเชอร์นี่เมื่อสักครู่ที่เห็นตีเหล็กมานั่นช็อต2มานะคะคือตีไกลจัด บอกแล้วนะว่า540หลาดอกเล็กขวามาซ้ายเล็กน้อยแล้วด้วยสภาพร่างกายของทีมนี่ตี2ถึงแน่นอนอาจจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะชิปอีเกิลลูกนี้เจ้าตัวน่าจะคิดว่าได้ลุ้นกว่านี้นะคะแต่ก็มีโอกาสเป็นเบอร์ดี้นะจากตำแหน่งตรงนั้นก็ไม่ได้ไกลมากแต่เมื่อสักครู่นี้ที่เห็นผู้นำนะคิมดงวุกนี่ตีช็อต2เหมือนกันนะขึ้นหัวไม้แฟร์เวย์นี่ตีหลุดเข้าไปทางด้านซ้ายของกรีนนะคะซึ่งมันเป็น red penalty area ด้วยอยู่แถวตรงนั้นต้องดูว่าจะพลาดเข้าไปใน red penalty area หรือเปล่าคือถ้าพลาดเข้าไปในนั้นนี่เกมอาจจะเปลี่ยนนิดนึงนะคะจากที่อาจจะได้แต้มที่หลุมนี้นี่มีโอกาสที่จะเสียแต้มได้ด้วยซ้ำนรบดินตีพลาดไปทางขวาของกรีนค่อนข้างเยอะนะคะลูกนี้แล้วกราฟิกขึ้นมาเป็นช็อตที่4แล้วนะคะจุดตกน้อยนะคะลูกนี้ขึ้นอยู่กับว่าลายลูกจะดีพอที่จะทำให้เกิดสปินหรือว่าทำให้ลูกหยุดทันหรือเปล่าวางไว้ก่อนถือว่าแก้ไขเข้ามาดีนะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ต้องหวังพึ่งพัตเตอร์นะคะหลังจากที่เราเห็นหลุม16พา3นี่พัตเบอร์ดี้พัตเซฟพาไกลนะนี่นะคะน่าจะเข้ามาในนี้อย่างแน่นอนก็พยายามหาก่อนตรงนี้เห็นดอกสีเหลืองๆคือแต่ก่อนนี่นิยมปลูกกันมากนะในสนามกอล์ฟในช่วงเขตน้ำเนี่ยคือเหนียวมากเข้าไป ก็หลุดเข้ามาก็มีเวลาให้3นาทีนะคะในการหาลูกต้องบอกว่ากฎกอล์ฟเองก็เปลี่ยนเยอะมากพอสมควรนะคะมันก็จะมีการอัปเดตในเรื่องของกฎกติกาในทุกๆ2ปีของการแข่งขันนะกฎ R&A ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆโดยมีการประกาศนะคะทางนี้ก็เพื่อที่จะให้มีความยุติธรรมแล้วก็
เป็นผลดีกับนักกอล์ฟทั้งหมดนะคะอย่างเช่นเวลาในการหาลูกนี่ลดจากเดิม5นาทีลดลงมาเหลือ3นาทีนะคะเพื่อที่จะทำให้ pace of play หรือว่าจังหวะในการเล่นโดยรวมของทุกๆกลุ่มเนี่ยไวขึ้นก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ไม่ดีสำหรับคิม ดงวุกเท่าไหร่นะสำหรับผู้นำ4 อันเดอร์พามาจนถึงหลุม16นะคะหลุม17พา5ตีช็อต2หลุดเข้ามาทางด้านซ้ายมือก็ถ้าชิปลูกนี้เข้าไปแล้วสามารถทำ up and down ได้ก็ยังออกพาได้อยู่นะคะไม่แน่ใจว่าจะเรียกเพื่อนร่วมกวนมาดูหรือว่ายังไงหรือเปล่าก็ตรงนั้นเส้นสีแดงชัดเจนนะคะหลุดเข้าไปหาลูกไม่เจอก็ต้องวัดออกมา2ขับเล้งนะคะแต่ก็ต้องดีแคลร์แจ้งกับมาร์เกอร์ก่อนนิดหนึ่งจุดสุดท้ายที่ลูกผ่านผิวแผ่นดินนะคะในระหว่างนี้ก็กลับมาดูที่กรีนหนุ่ม9กันก่อนเจอันดาเซฟพาไปได้นะที่หลุมสุดท้ายกลุ่มนี้ก็กลุ่มรุ่นอายุ B-boy ใช่ไหมเจฮันดาก็จบไปด้วยสกอร์บวก4อัจจารวิทย์บอกเป็นผู้นำในกลุ่มรุ่นอายุ B-boy แล้วตอนนี้นี่สกอร์อยู่ที่5 อันเดอร์พานะคะถูกอัปเดตมาจนถึงหลุม15พัดแล้วเดินลูกนี้นี่ข้อมูลภาค3บอกว่าจบด้วยโบกี้ที่หลุม18นะคะเดี๋ยวรอสกอร์อัปเดตที่หลุม16และ17อีกทีนึงรออีกสักอึดใจเดียวนะคะไม่เกิน10นาทีสกอร์อัจจารวิทย์จะถูกอัปเดตขึ้นมานะว่าจริงๆแล้วจบด้วยสกอร์เท่าไหร่ชอนเยสเช่นเดียวกันนะคะตอนนี้สกอร์อัปเดตมาจนถึงหลุม15นะคะอยู่ที่บวก5ดรอปเรียบร้อยแล้วนะคะขึ้นช็อตที่4ต้องมาดูพัดสำคัญลูกนี้นะว่าจะคืนแต้มมาให้กับผู้ตามบ้างหรือเปล่าอาจจะเป็นข่าวดีของผู้ตามทั้งหลายนะคะทั้งรุ่นอายุ A boys แล้วก็ B boysพัดเบอร์ดี้นะทิมริชเชอร์ลงเพื่อขยับขึ้นไปที่1 อันเดอร์พาแล้วก็จะอยู่ในอันดับที่2ร่วมกันกับวิทยางามหอมทันทีนะคะที่จบไปแล้วไม่มีอะไรสะใจไปกว่าได้เบอร์ดี้ที่หลุมนี้อีกแล้วนะทิมวันนี้นี่ตีไป7เบอร์ดี้แล้วนะเซฟพาอีกครั้งหนึ่งนะนรบดินดูว่าพัตเตอร์ที่จะยังเหนียวเหมือนหลุมที่แล้วอยู่หรือเปล่าเหนียวจริงๆ
บอกแล้วนะตังเมเรียกพี่ก็พัตเตอร์นี่แหละคิมดองวุกก็ต้องพยายามเซฟพาลูกนี้นะเพื่อรักษาช่องห่างระหว่างผู้ตามนะคะที่3สโตรกนิดเดียวมาพลาดเสียโบกี้ที่หลุม17นะคะหล่นไปเหลือ3อันเดอร์พาร์ก็ยังเป็นผู้นำอยู่นะคะที่รุ่นอายุ A Boys นำ2สโตรกแต่ว่าในกลุ่ม Open Boys นี่เดี๋ยวต้องรอสกอร์ของอาจารวิทย์นะคะส่งสกอร์ก่อนว่าจะจบที่-5หรือเปล่าตอนนี้นี่ยังไม่กล้าฟันธงพอพูดปุ๊บก็ถูกอัปเดตขึ้นมาแล้วนะคะอาจารวิทย์จบด้วย-5นะคะนั่นหมายความว่าใน Open Boys ที่อาจารวิทย์ก็จะเป็นผู้นำเดี่ยวอยู่นะคะน้องวกคิมนี่หล่นมาเหลือ3อันเดอร์พาร์ตามหลัง2สโตรกImagine a golf ball with the grip of a tire. That's what you get with Bridgestone's new E12 Contact. Because the contact force dimple and new flexitive cover use contact science similar to Bridgestone's high-performance tires, engineered to create 46% more contact at impact. For more distance and control, drive Bridgestone's E12 Contact. Straight distance, driven by science. このフェースは食いつく。ボールの滑りを抑えインパクトのパワーを逃がさず伝える。ブリヂストンの接点の科学から生まれた飛ばしの新発想バイティングフェース。食いつきの差が飛距離の差だ。 B1ST B2HT 誕生。 Hank steps up to the 12th hole. This is a par 5. The odds are... Is he? Are those... Gooders? Oh my, what does it mean, Bob? This bogey golfer's becoming a flamingo golfer! I get it, Bob! From this day forward, a bogey golfer is a flamingo golfer! What's a bogey? It's a flamingo! Wow. Quite fresh indeed. Imagine a golf ball with the grip of a tire. That's what you get with Bridgestone's new E12 Contact. Because the contact force dimple and new flexitive cover
use contact science similar to Bridgestone's high-performance tires, engineered to create 46% more contact at impact. For more distance and control, drive Bridgestone's E12 Contact. Straight distance, driven by science. このフェースは食いつく。ボールの滑りを抑え、インパクトのパワーを逃がさず伝える。ブリヂストンの接点の科学から生まれた飛ばしの新発想、バイティングフェース。食いつきの差が飛距離の差だ。 B1ST B2HT 誕生。 Hank steps up to the 12th hole. This is a par 5. The odds are... Is he? Are those... Gooders? Oh my, what does it mean, Bob? This bogey golfer's becoming a flamingo golfer! I get it, Bob! From this day forward, a bogey golfer is a flamingo golfer! What's a bogey? It's a flamingo! Wow. Quite fresh indeed. Imagine a golf ball with the grip of a tire. That's what you get with Bridgestone's new E12 Contact. Because the contact force dimple and new flexitive cover use contact science similar to Bridgestone's high-performance tires, engineered to create 46% more contact at impact. For more distance and control, drive Bridgestone's E12 Contact. Straight distance, driven by science. このフェースは食いつく。ボールの滑りを抑え、インパクトのパワーを逃がさず伝える。ブリヂストンの接点の科学から生まれた飛ばしの新発想、バイティングフェース。食いつきの差が飛距離の差だ。 B1ST B2HT 誕生。 เราอยู่กันที่กลางไฟเวย์หลุมสุดท้ายนะคะ หลุม 18 ทิมริชเชอร์เพิ่งจะได้เบอร์ดี้มาในหลุมที่แล้วนะคะแต่ไม่เห็นลูกบนผิวกรีนนรบดินทร์ขึ้นมาระดับธงนะคะลูกนี้มีโอกาสปิดด้วยเบอร์ดี้ไปพลาดเสียโบกี้ที่หลุมที่แล้วนะสกอร์เหลือ3 อันเดอร์พาร์นะดงลูกคิม
อาจจะเอาแต้มคืนได้ทันควันนะคะดงวุกคิม ตีหลุดไปทางด้านซ้ายมือแล้วทิมโชคยังดีไม่ตกทรายตรงนั้นนะคะโอ้โหเกือบเป็น2 เบอร์ดี้ติดเขาไม่น่ามีปัญหาการแท็บอินเซฟพาตรงนั้นนะคะก็น่าจะจบด้วยสกอร์1 อันเดอร์พาสำหรับทีมริชเชอร์ก็ถือว่าเป็นสกอร์ที่ดีนะคะเลขตัวแดงเนี่ยจริงๆก็น่าเสียดายนิดนึงเพราะตีมีถึง7 เบอร์ดี้เสียคะแนนไปเยอะนิดหนึ่งนะคะแต่ถ้าสามารถทำเบอร์ดี้ได้เยอะขนาดนี้นี่พรุ่งนี้น่ากลัวเหมือนกันสามารถตีอันเดอร์ลึกๆได้เลยนะสำหรับทีมดูว่าใครจะเล่นก่อนนะคะลงลูกนี้จะเป็นเบอร์ดี้ที่6นะคะแล้วก็จะกลับมาอยู่ที่4 อันเดอร์พาเช่นเดิมและดงบุกคิมแล้วปลายเลี้ยวออกก็จบด้วยสกอร์3 อันเดอร์พานะคะก็เพียงพอกับการเป็นผู้นำในกลุ่มของ A Boys นะคะแต่อาจจะไม่เพียงพอสำหรับ Open Divisionก็ได้พาไปในหลุมสุดท้ายนะคะด้วยสกอร์1 โอเวอร์พาปณพิสาสกอร์อัปเดตมาถึงหลุม16อยู่ที่+4นะคะ
ระยะเซฟพาลูกนี้นี่ไกลพอสมควรนะคะมาพลาดเสียอีก1สโตรกที่หลุมสุดท้ายเดี๋ยวรอสกอร์อัปเดตกันสักเล็กน้อยนะว่าหลุม17ออกอะไรไปนะคะสุริศปรียานิดเดียวก็จบด้วยสกอร์บวก2นะคะสำหรับสุริศปรียาพฤกษานุบาลตามหลังผู้นำอย่างนัชชานะคะ1สโตรกถ้าไม่ได้มีการคีย์สกอร์อะไรผิดพลาดนะคะแต่เดี๋ยวถ้าให้ชัวร์ๆเนี่ยรออีกสัก15นาทีนะคะหลังจากส่งสกอร์เรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยสกอร์ก็จะถูกอัปเดตทั้งหมดนะคะในส่วนของไลฟ์สกอร์ตอนนี้จริงๆก็ต้องบอกว่าทุกๆกลุ่มก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันวันแรกนะคะ Junior Asian Tour สนามที่ 5 ในปี 2023 ก็ยังไงเดี๋ยวต้องรออีกสักครู่หนึ่งเลยนะคะในส่วนของสกอร์ว่าจะมีเปลี่ยนแปลงมีการอัปเดตยังไงบ้างนะเพราะว่าอย่างสกอร์ของอาจารย์วิทย์นี่ตอนแรกที่บอกว่า-5ตอนนี้พอส่งสกอร์เรียบร้อยทั้งหมดนี่ขึ้นเป็น-6แล้วนะคะเดี๋ยวยังไงจะต้องรออีกสักพักใหญ่ๆเลยในส่วนของไลฟ์สกอร์แต่แน่นอนนะคะว่าการถ่ายทอดสดในแบบไลฟ์สตรีมมิ่งในวันนี้ก็สิ้นสุดลงแล้วนะคะก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะคะ Trustgolf ศูนย์พัฒนากีฬาด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยจากทั่วโลกธนาคารกรุงเทพบริษัท B Grim Trust Pharmacy บริษัท Bond Holding The Gents Adidas LeBron LMV Official Media AS Play Trust Live Streaming Bridgestone Golf Thailand Balance Golf Nutrition อุดมพาณิชย์ครีมกันแดดยูราแว่นกันแดด Goder All Polarized No Slip No Bounce สนามกอล์ฟกบินบุรีสปอร์ตคลับจังหวัดปราจีนบุรีค่ะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะการถ่ายทอดสดแบบไลฟ์สตรีมมิ่งก็ติดตามรับชมได้ทาง YouTube Channel Junior Asian Tour นะคะ Facebook Fanpage Junior Asian Tour เราก็จะเริ่มกันในเวลา 9 นาฬิกาเช่นเดิมนะคะสำหรับวันนี้นะคะโปรแพทสุขินทรแสนสะดีและทีมงานทุกท่านขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ